Deix gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngc nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv zungv maaih tiux benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maaih noic, hnangv dorh biangh nqoi zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi-ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh, hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuonv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Longc nzengc hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuonv, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Zorqv yietv mienh muoz, zorqv yietv mienh muoz, mbuo aengx za'gengh haiz laengz zingh Ziouv haic. Doix zuqc naaiv norm leiz-baaix muonz, yie mbuo mv bung, Esie mv bung, duqv nzuonx daaih aengx buangh doic mbuo yietc zungv aqv. Liuz nor bun ndo wuov Lai gorngv waac zipv mienh liuz nor aengx gorngv waac zipv fin-saeng oc, Lai aac. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Hnangv naaiv nor, a'hneiv nyei zipv mienh muoz gorx-youz dorc muoz orqc, bieqc taux Iu-Mienh dienx taaih duqv buangh doic. Yaac a'hneiv nyei zipv fin-saeng oc, bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih aengx juangc jienv taan Ging-Sou yiem ih muonz nyei ziangh hoc orqc. A'hneiv nyei lorqc, mbuo maaih nyei norm-norm qangx se benx longx haic nyei qangx, benx hnangv nyei. Zorqv yie bun mienh muoz yiem Meiv Guoqv benx lungh ndorm zanc, mv baac meih mbuo bung se benx lungh muonz zanc. Hnangv naaiv nor mienh muoz yiem ih muonz orqc, fih hnangv nyei aengx mbuo buangh doic yiem naaiv orqc. Leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daaih hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz aeqv, yiem naaiv deix caangh mbuo lengc jeiv nyei hoqc hiuv taux hmuangv doic wangc siangx nyei jiu tong. Mangc gaax mbuo aengx hoqc hiuv jienv mingh, mangc gaax mbuo duqv hoqc hiuv nyei jauv aengx hnangv haaix nor maaih hnyungv hoqc hiuv camv jienv mingh. Yiem ih hnoi orqc, doix zuqc 9 hlaax 26, 2021 orqc, ziangh hoc aengx tiux jienv mingh orqc. Ih hnoi se benx leiz-baaix hnoi, ih ganh 20 hmien buonc orqc, se mingh wuov Hueix Li laangz caux Hueix Li jiu-baang orqc, caux jienv Lai Guangv Dorc, caux jienv Loz Ziou Gorx orqc, caux jienv ninh mbuo yiem wuov juangc jienv buoqc zaangc yietc ceng Tin-Hungh. Liuz aengx orqc, yiem wuov buangh jiu-baang doic yaac aengx mbenc nyanc mbenc hopv orqc, aengx ziqv ga'naaiv orqc, aengx zouv wuov feix zouv norm nyiuv nyanc orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh yaac maaih qangx duqv buangh doic. Naaiv gorx-kaeqv ni yiem norm leiz-baaix hnangv haaix nor daaih maiv haih duqv gapv zunv orqc, yiem Saint Laur. Laanh daaih gaengh duqv gapv zunv, yie mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv online. Laanh maaih mienh naaic camv haic oc. Gorngv, fin-saeng aac, yie mbuo dangh hnangv mingh zoux leiz-baaix niaa, hnangv nor zoux oc, mbuo zanc naaiv mbuo mv zoux leiz-baaix yiem naaiv dienx taaih. Daux gaux weic ninh mbuo hnangv. Nor wuov Nyungc Sin Fin-Saeng ni, ih ndorm leiz-baaix hnoi dangh ziangx liuz naaiv aengx mbenc jienv mingh zoux leiz-baaix duqv gapv zunv nor orqc, yiem Meiv Guoqv bung. Yie mbuo nyei jiu-baang daaih ndau wuov koi yiem jiez gorn daaih taux ih zanc, mv gunv dongh maaih COVID butv nyei ziangh hoc mv baac yie mbuo daaih koi jienv nyei, dongh maaih baengc hniev wuov deix fai dongh mienh gox mienh ninh mbuo hnyangx-jieqv hlang wuov deix nor, heuc ninh mbuo yiem biauv hnangv. Dongh lunx deix naaic yie mbuo leiz-baaix dorngh yie mbuo daaih koi jienv nyei. Hnangv naaic caux mbuo jiu tong liuz, daaih aengx mbenc daaih caux jienv mingh zoux leiz-baaix nyei. Yietc nyungc yie mbuo jiu-baang se yie mbuo mbenc daaih dongh wuov baengc hniev nyei ziangh hoc nor, mienh yietv bieqc gaengh naaic yie mbuo ndorqc seix ninh mbuo nyei sin zaangc jorm namx nyei jauv. Se gorngv seix daaih ninh mbuo sin naaic jorm jiex ndaangc nor, mbuox ninh mbuo nzuonx biauv mingh hitv, nzuonx biauv mingh yiem biauv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie mbuo daaih ziux jienv cuotv bieqc ndau wuov YouTube caux jienv ndau wuov Facebook nyei ndorm-ndorm hnangv nor. Liuz dongh bieqc mingh nor yie mbuo yaac simv jienv ndau wuov leih doic juqv zaux nyei dorngx. Liuz gorqv-mienh buang jienv gorqv-mienh nyei ndau wuov buang nzuih, buang mbu'zorng zorng nyei ndie. Naaic yiem jiez gorn daaih taux ih zanc yie mbuo daaih simv jienv, mv baac taux ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh nor yie mbuo se ndau wuov dorh leiz-baaix nyei mienh mv buang, zunh doz nyei mienh mv buang, mv baac yiem wuov ndiev zueiz wuov ndiev nyei mienh, ih zanc norm ziangh hoc nor daaih mbuo yietc zungv buang jienv weic zuqc hungh jaa heuc hnangv nor zoux. Se yiem leiz-baaix dorngh nyei jauv nor yie mbuo daaih norm-norm leiz-baaix maaih buoqc zaangc nyei. Se hiuv duqv deix orqc. Hnangv nor, nor mienh muoz ni meih mbuo yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv orqc, ganh bung nyei hnangv haaix nor duqv gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh nyei fai, fai mv duqv gapv zunv fai hnangv haaix nor nor se jiu tong daaih deix oc, mbuox deix oc. Mienh muoz hnangv nor maiv dungx la'kuqv oc, mbuo bieqc naaiv daaih orqc, zatv fungx bun mbuo nyei doic oc, zatv fungx bun jiu-baang doic, zatv cuotv mingh orqc, bun ninh mbuo duqv zipv daaih yaac bieqc daaih caux jienv muangx orqc. Hnangv nor ga'kaav lengc jeiv nyei ih muonz orqc, mbuo yaac maaih camv dauh jiu-baang doic nyei duqv fungx deix daux gaux nyei houx-dauh daaih. Ih ganh nyei nor maaih i buo norm houx-dauh, ga'kaav mv baac maaih i biei norm houx-dauh nor orqc. Hnangv nor, hnangv nor bun ih hnoi ninh mbuo jiu tong daaih heuc mbuo tengx daux gaux weic nor. Hnangv daaih dangh mbuo laah mbuo daux gaux weic liuz mbuo cingx daaih caux mienh jiu tong fai? Ih buatc maaih mienh mv baac gorngv nzaangc daaih camv haic oc. Nor dangh mbuo cingx daaih caux mbuo jiu tong nyei naaiv. Nor ga'kaav daux gaux weic deix biei norm, biei dauh oc, biei laanh liuz aqv die. Ga'kaav daux gaux dorng liuz yie aengx daux gaux weic naaiv deix buo laanh orqc. Hnangv nor yie daux gaux nor maaih biei laanh. Da'yietv wuov laanh nor se benx Naaiv Yienh oc, Naaiv Yienh. Liuz aengx da'nyeic wuov laanh, Naaiv Yienh ninh yiem naaiv Taiv deic oc, yiem mv jiex Lamh Baang, mv jiex Lamh Baang. Liuz nor aengx maaih dauh, mv dauh nor wuov heuc Feix Fuqv. Feix Fuqv nor yiem wuov Laauv Guoqv oc, yiem wuov ไซยบุรี. Aengx caux mv dauh nor wuov Lai Zoih. Lai Zoih nor ninh yiem naaiv Taiv deic oc, yiem wuov ป่าไร่หลวง. Aengx caux dauh Zioux Zunh Maanc oc, Zioux Zunh Maanc ninh yiem Janx-Zei deic-bung, biei laanh. Nor se bun mbuo nzieqc nzingc nyei norm daux gaux weic deix buo biei laanh oc. Nor yie dorh daux gaux oc laah. Nor yie dorh daux gaux. Yie mbuo longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc muonz Ziouv Tin-Hungh, dorh ziepc muonz Ziouv Tin-Hungh dongh yie mbuo maaih qangx hiuv duqv taux yie mbuo nyei hmuangv doic yiem naaiv Tin-Hungh nyei hmuangv doic muoz naaiv, yie mbuo dorh ziepc muonz Ziouv Tin-Hungh maaih ziex dauh ninh mbuo heuc daaih jouh, yie mbuo tengx jouh muonz Ziouv Tin-Hungh daux gaux weic ninh mbuo. Ziouv aac, yie tov daux gaux weic dauh Naaiv Yienh nyei hmuangv doic caux ninh nyei fu'jueiv, aengx caux ninh nyei jiu-baang doic. Yie buatc maaih deix jauv nor nyauv nyei yiem naaiv norm qangx, mv baac tov meih Ziouv bun ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei hnyouv, maaih njien-youh nyei hnyouv, maaih guangc zuiz nyei hnyouv bun ninh mbuo hmuangv doic oc. Ziouv Tin-Hungh, tov meih tengx yaac zoux dauh fin-saeng yiem wuov jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Tov meih Ziouv ganh orn ninh nyei hnyouv, bun ninh za'gengh maaih hnyouv yungz meih nyei yungh, meih nyei ba'gi yungh yiem wuov jiu-baang wuov. Ziouv Tin-Hungh, tov meih tengx yie mbuo dorh ziepc muonz Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie aengx tov daux gaux weic dauh Feix Fuqv, ninh nyei dorn heuc ndau wuov Cengx Zanx nor se maaih norm nqorngv-famv baengc. Ziouv aac, nzunc baav ninh haih yangh jauv mingh haaix ndau, fai zoux haaix nyungc jauv la'haaix zungv mv hiuv duqv ganh nyei buonv-sin, mv baac tov meih Ziouv tengx ninh, tov meih Ziouv zorc ninh, caux ninh za'gengh haih maaih sin longx daaih, nzuonx daaih benx yietc dauh meih Ziouv nyei kuv naamh nyouz. Ziouv Tin-Hungh, tov meih ganh korv-lienh yaac tengx ninh oc. Yaac tov daux gaux weic dauh Lai Zoih nyei hmuangv doic, ninh nyei fu'jueiv dengh dengh hlo benx houh saeng. Ziouv Tin-Hungh aac, nzunc baav norm hoz nyei jauv la'haaix, haih mingh yangh dorngc jauv la'haaix naaiv, mv baac tov meih Ziouv tengx dorh jienv hopv jienv ninh nyei fu'jueiv yietc zungv naaiv, torngv jienv mv bun ninh mbuo mingh yangh dorngc ndau wuov jauv fai mv bun hungh Saadaan dorh wuov waaic nyei jauv daaih nduov ninh mbuo fu'jueiv yangh dorngc jauv. Tov meih Ziouv tengx oc. Ziouv aac, yaac aengx daux gaux weic ninh nyei maa, haiz gorngv maaih benx nziaamv hlang nyei baengc hlang haic, zoux bun sin waaic fai zoux bun ganh nyei nziaamv waaic. Tov meih Ziouv tengx, tov meih Ziouv tengx zorc. Mv gorngv yiem meih Ziouv nyei hatc maaz fai yiem ndie-sai yaac zeiz, yietc zungv yie mbuo sienx gorngv daaih yiem meih Ziouv daaih, yie mbuo tov jouh meih, tov meih tengx ninh mbuo oc. Ziouv aac, tov ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac aengx daux gaux weic dauh Zioux Zanc Maanc. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh gorngv mbuox yie, ninh nyei jaang mun, yiem ndau jangx-ngunx mun, njiec taux ndiev jaaiv mingh. Ziouv Tin-Hungh aac, haiz jaang la'haaix mun, ziex nyungc jauv, aengx caux ndau wuov jaan la'haaix yaac njorngh la'haaix. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tengx yie mbuo, tov jouh meih. Yaac ninh gorngv ninh nyei zaux mun yiem wuov cin-mborqc ndiev caux ndiev zaux benv mingh nor, jaan za'gengh mun haic. Nzunc baav zungv maiv lamh dorngx kaux nyei, nzunc baav zungv nyanc ndie maiv haih tengx nyei. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo maiv hiuv naaiv se benx haaix nyungc baeqc, meih Ziouv ganh hiuv nyei. Tov meih Ziouv huo njiec, tov meih Ziouv tengx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv zorc, mv gorngv yiem ndie fai yiem meih nyei hatc maaz, yaac tov meih Ziouv korv-lienh ninh. Yie mbuo tov juix naaiv deix biei laanh mienh ih muonz naaiv daux gaux weic ninh mbuo, juix ninh mbuo bun meih Ziouv. Tov meih Ziouv korv-lienh ninh mbuo yietc zungv oc. Yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Orqc, nor gauh kaav yie aengx longc ziangh hoc daux gaux weic naaiv deix buo dauh orqc. Dauh dauh ninh orqc heuc Nyingv Waan orqc. Nyingv Waan ninh yiem Hueic Yienx Laangz orqc, ninh duqv heuc daaih heuc gorngv tov daux gaux weic deix oc. Aengx caux jienv orqc da'nyeic dauh orqc Da'mengh wuov Cong-Pu-Nutv nyei domh nauz orqc, dongh yiem wuov Canada wuov, ninh gorngv jiex se yiem jienv horngh ICU nyei nor, tov daux gaux weic. Aengx caux jienv orqc Sai, orqc Sai se dongh jangx dorngc nor nziex wuov Zanc Fin Fin-Saeng nyei sieqv wuov orqc, ninh nyei sieqv guaa sieqv orqc mingh horqc dorngh douz sou, yaac mingh buangh zuqc COVID nyei baengc hnangv nor. Ih zanc ninh butv buangh zuqc COVID baengc daaih, hungh jaa yaac dorh mingh orqc, ninh yaac zipv zuqc naaiv norm baengc daaih, hungh jaa yaac dorh ninh mbuo mingh butv baengc nyei mienh yiem Ka'lengc goux yiem orqc hnangv naaiv nor. Nor yie daux gaux weic naaiv deix buo norm hoc dauh orqc. Ziouv aac, Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ceng yietc taaix yie mbuo nyei Ziouv oc. Tov meih ganh tengx ziangx taux naaiv Nyingv Waac Dorh. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo laengz zingh dongh dorh duqv sienx kaux, duqv zipv kuv fienx yaac sienx kaux Ziouv Tin-Hungh yiem mv gaengh yietc hnyangx nyei gu'nyuoz naaiv. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv ninh nyei jangc dorn Uv Liuh, Uv Liuv, bun ninh nyei m'jangc dorn yaac gengh haih ziepc zuoqv gan longx Ziouv Tin-Hungh, bun ninh hmuangv doic za'gengh haih duqv zipv baengh orn orn-lorqc yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Ziouv aac, ninh ganh jangx taux ninh maaih biei dauh fu'jueiv, ninh nyei Gauv Cengx wuov dauh ninh yaac maaih gu'nguaaic mienh heuc Faam Hinv, liuz ninh mbuo i hmuangv yaac mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo yaac maaih daaih hauv nyei jauv, zoux maa nyei mienh yaac guei hnyouv. Tov Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv buangh doic gapv doic daaih. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo mv zeiz la'guaih gapv yaac la'guaih guangc, mv baac bun ninh mbuo gapv liuz yietc liuz gapv. Hnangv nor tov Tin-Hungh tengx dorh jienv naaiv dauh Gauv Cengx caux Faam Hinv oc, bun ninh mbuo haih hnamv doic, gapv jienv doic yietc liuz. Aengx tov Tin-Hungh ganh jangx taux yiem naaiv ninh nyei i dauh fu'jueiv, maaih dauh heuc Muangx Zoih yiem douz sou yiem ม.5 yiem อำเภอจุน wuov, aengx caux jienv Zaan Zoih ม.3. Naaiv deix i dauh yaac caux jienv ninh sienx Ziouv aac, yie mbuo yaac fih hnangv a'hneiv haic. Tov meih ganh tengx dorh jienv naaiv deix fu'jueiv hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv, mv gunv ninh mbuo doqc sou yiem horqc dorngh. Tov zorqv naaiv norm hmuangv doic fungx yiem Tin-Hungh nyei zaangc orv, yiem naaiv norm laangz Hueic Yien naaic, kungx maaih ninh mbuo hnangv, kungx maaih naaiv norm hmuangv doic, kungx maaih naaiv dauh dorc Nyingv Waac sienx Ziouv hnangv. Ziouv aac, dongh ninh butv baengc nyei ziangh hoc ninh lorz duqv buatc Ziouv daaih, Ziouv tengx ninh zorc baengc daaih, ninh za'gengh gan longx Ziouv. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh bun ninh nanv wuonv sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux Da'mengh gorx dongh ninh butv baengc yiem Canada deic-bung, yiem jienv horngh ICU. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, kaux Tin-Hungh nyei hatc maaz, tov meih sung meih buoz maaih qaqv, maaih hatc maaz nyei buoz maan zorc ninh, tengx ninh, dongh Tin-Hungh ganh buatc gorngv horpc zuqc bun ninh duqv longx, Tin-Hungh zungv haih zoux nzengc. Maiv maaih yietc nyungc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maiv haih zoux. Hnangv nor yie mbuo fungx Da'mengh gorx yiem Tin-Hungh m'zangc oc. Ong jangx taux sai nyei sieqv dongh ninh mingh horqc dorngh dorc sou, mingh buangh caux doic, buangh zuqc COVID, butv zuqc COVID baengc naaiv, Ziouv aac, haiz gorngv nqorngv mun deix. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh ziux goux beu dorh jienv naaiv dauh gu'nguaaz sieqv, haih bun ninh baengh orn nyei, mv gunv zipv zuqc naaiv deix baengc nyei fai gaeng nyei jauv, mv baac bun Tin-Hungh zeix yie mbuo baamh mienh nyei sin zaangc daaih haih borngz duqv hingh naaiv deix gaeng, naaiv deix wuonh baengc, mv bun haih hoic zuqc maengc fai hoic zuqc sin zaangc oc. Hnangv nor yie mbuo kaux Tin-Hungh nyei en, kaux Tin-Hungh nyei qaqv, kaux Tin-Hungh hatc maaz tengx dorh jienv gu'nguaaz sieqv, yaac orn hnyouv zoux die zoux maa nyei mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo haiz cuotv fai ninh mbuo haiz ndortv hnyouv fai gamh nziex fai, Ziouv aac, mv baac bun ninh mbuo duqv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh gunv jienv. Hnangv naaic nor yie mbuo laengz zingh yaac kaux Tin-Hungh nyei en, gorngv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc, Tin-Hungh yaac hiuv duqv nyungc-nyungc nyei. Hnangv nor win zorqv naaiv deix yietc zungv nyei jauv fungx yiem Tin-Hungh m'zangc oc. Tov Tin-Hungh ganh dau yie mbuo daux gaux waac, yie mbuo laengz zingh naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv nor ga'kaav hnangv mbuo longc diqv dien ziangh hoc jiu tong caux naaiv mienh muoz liuz, mbuo zipv dangh mienh muoz liuz aqv, dangh mbuo bun qangx bun ziangh hoc fin-saeng orqc, borqv jienv njaaux orqc. Laaih naaiv zinh zaang yie buatc maaih dauh nor heuc Muangx Fuqv orqc. Muangx Fuqv naaic yiem Korng Laan, ninh muonz muonz daaih lorqc, ninh mbuo yietc dauh muoc, ninh nyei m'jangc dorn heuc nduov, liemh zeih la'kuqv ninh m'jangc dorn nyei mbuox mingh. Ninh biauv naaic caux yie mbuo biauv zinh ndaangc nyei loz-biauv yiem Korng Laan wuov naaic nitv fatv haic. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Zinh zaang meih fiev daaih yie buatc nyei, mv baac ih zanc ninh tiux faaux gu'nguaaic aqv. Tiux faaux gu'nguaaic, siepv haic. Aengx caux naaiv Tong Baaux yaac fiev daaih laaih, ninh gorngv yiem tiux faaux gu'nguaaic mi'aqv loh. Tong Baaux fin-saeng aac, tov zuiz oc, yie doqc mv gaengh tiux nyei Facebook tiux siepv haic. Ninh gorngv Tong Baaux oc, baengc tiux faaux gu'nguaaic nyei. Siepv haic. Aengx caux dauh Goiv oc, Ploi Vise Gun, aengx tiux faaux gu'nguaaic mingh naaic. Laengz zingh siepv gorx ih muonz nyei Facebook aac, maaih zuqc maaih camv dauh fiev daaih mv bei. Aengx dauh Tam Tin ninh gorngv, yie mbuo yiem Janx-Zei deic-bung oc, a'hneiv zieqv meih oc, a'hneiv zieqv meih. Laengz zingh mbuo yiem naaiv. Laaih mangc gaax. Oc, yiem naaiv oc, maaih ziex dauh nyei, maaih oc, wuov, maaih Gan Sic Ni, maaih Goiv oc, maaih haaix dauh yiem naaiv, maaih Lakv Taiv oc, Bienh Zanh Horpc oc, aengx maaih Faam oc, maaih Faam, aengx duqv bieqc naaiv daaih, aengx maaih Loz oc, Loz Qaqv. Ih hnoi yie duqv mingh caux ninh mbuo yiem wuov Hueix Li oc zoux leiz-baaix oc, hnangv naaic nor. Loz se gorngv ga'naaiv se nyanc gaengh nzengc oc, se maaih nyei oc, hnangv naaic nor. Loz aac, maiv gaengh zuqc nyanc taux nzengc aqv oc. Mbuo maaih Laauh Guoqv nyei ndau wuov mienh muoz-doic daaih taux naaiv naaiv, mv daan naaiv heuc Meix Fuqv, Meix Fuqv ninh mbuo, Meix Yumz ninh mbuo oc, Sai Jaax oc. Laengz zingh oc, ndau wuov yiem Laauh Guoqv nyei mienh. Cingx zien nor maaih camv laanh nyei oc, maaih dauh ndau wuov heuc Kaeqv Lai yaac yiem wuov, yaac yie duqv dauh ndau wuov siang-doic heuc hingv ga'naaiv Meix, heuc Faam hingv nor benx lomh nzeix la'kuqv nyei, ninh mv baac gan jienv mbuo muangx yiem naaiv dienx taaih nyei. Laengz zingh mbuo gorngv waac. Banh Wuonh En ninh gorngv tov Ziouv tengx jienv fin-saeng mbuo oc, tengx jienv wuov jiu-baang nyei, ninh gorngv taux naaic bieqc hnyouv, ninh gorngv taux jiu-baang nyei jauv laaix, tov Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang laaix. Naaiv maaih Kaeqv Tim, Kaeqv Tim fin-saeng oc, Kaeqv Tim fin-saeng yaac bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo oc, buangh yiem naaiv. Zaux yie oc, พี่เอก aac, Kaeqv Tim fin-saeng oc. Da'hnoi hnoi ninh oix zuqc caux daaih mbuo yiem naaiv lorqc. Kaeqv Tim fin-saeng da'hnoi ninh oix zuqc caux jienv mbuo yiem naaiv. Caux buangh deix doic oc, maaih qangx daaih taan deix zingh ginx fai daaih nzaaux nzunc baav Ging-Sou oc. Caux dauh Fuqv Linh, Sai Jaaux, ninh yiem Maiv Guoqv oc, ninh gorngv, o, ninh caux mangc jienv mbuo nyei, caux mbuo yiem naaiv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nor, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih yaac fih hnangv. Gorngv kaeqv, jangx gorngv kaeqv gorngv wuov dauh wuov oc, ชมพูนุช ninh fiev daaih gorngv แฟนของหมวงฟู heuc Cengx Tien, Cengx Tien, Cengx Tien, zeiz, zeiz, laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh mbuo, zeiz lorqc. Benx Haaix nziaauc doic mv baac ninh hnyangx-jeiv gauh faix deix yie. Hnyangx-jeiv gauh zoqc orqc, mv zeiz gauh faix. Faix yaac fih hnangv nyei, fai zoqc. Ok, nor ga'kaav naaiv aengx maaih orqc nyaanh, orqc nyaanh dangc yauz orqc maaih วรพร แดนเทิดไทย orqc maaih ดาวใจ maaih Faam Saeqv Paanh, maaih Faam Jiem Saeqv Jaaux, ninh fiev daaih gorngv, O, yaac tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic yie nyei nziex oc. Tov Ziouv tengx jienv ninh orqc. Hnangv naaiv nor, aengx maaih naaiv orqc Nitv Luv Mbon orqc Mbuo Kliv yiem mbuo Ih^maa^nu^en jiu-baang orqc Nyaanh Bungx Jiem, Fongc Mengh orqc Liuz Lakv orqc yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Naaiv mv daaih wuov Faam Jiem Saeqv Jaaux orqc, ninh gorngv heuc mbuo tov daux gaux weic naaiv, laah dangh meih jangx jienv oc. Faam Jiem, Faam Jiem, tov mbuo daux gaux weic hnangv daaih wuov, ninh gorngv taux baengc nyei jauv orqc, maaih taux baengc nyei jauv la'haaix. Tov mbuo tengx daux gaux weic oc, Faam Jiem. Laengz zingh. Nor mienh muoz, yie mbuo laengz zingh orqc, yietc zungv dongh mbuo duqv bieqc daaih yaac duqv juangc jienv orqc, zatv mbu'ndongx nyei fai juangc jienv baeqv mba'nziu fai zatv fungx bun ganh dauh weic bun mbuo yietc zungv haih duqv juangc jienv bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv lengc jeiv yiem hmuangv doic nyei jauv orqc. Nor lengc jeiv nyei mbuo hnamv daaih mbuo longc deix ziangh hoc hnangv naaiv liuz dangh nqa'haav dangh mbuo dingh maaih qangx dingh nor mbuo aengx maanc aengx nzuonx daaih buangh mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor hnamv daaih norm ziangh hoc mbuo jiex daaih orqc, norm ziangh hoc jiex daaih lauh deix nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng orqc, weic fin-saeng daaih aengx dorh jienv mbuo hoqc hiuv taux hmuangv doic jiu tong nyei jauv orqc. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv gorngv cuotv nyei waac bun taux yiem mbuo hnoi cuotv nyei deic-bung, yietc zungv mienh muoz doic benx meih mbuo nyei leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc. Laengz zingh meih mbuo bun qangx yie mbuo i buo dauh Ziouv Tin-Hungh nyei bou duqv daaih buangh, wuic buangh caux mbuo yiem naaiv kauv hoqc zaamc. Mbuo borqv jienv mingh taux da'faam nzunc se gorngv taux hmuangv doic jiu tong nyei jauv-louc. Ih hnoi se mbuo oix ndo wuov aengx mingh, aengx borqv jienv hoqc hiuv taux hmuangv doic jiu tong nyei jauv-louc. Jiu tong nyei jauv za'gengh maaih camv caax, maaih camv yiemc, maaih camv nzangh, maaih camv kang haic. Nyungc-nyungc yiem mbuo baamh mienh nyei maengc se benx cuotv yiem maaih jiu tong. Ih zanc naaiv mbuo yaac jiu tong jienv nyei. Yie caux meih mbuo, yie mbuo i buo dauh caux meih mbuo jiu tong, yie mbuo ganh gu'nyuoz yaac maaih jiu tong. Jiu tong nyei jauv se gorngv horpc nyei, bieqc hnyouv nyei nor, mbuo haih juangc jienv gapv za'eix ceix cuotv ziex nyungc. Mbuo hoqc nyei jauv yaac haih dorh daaih longc, yaac haih tengx duqv mbuo. Mv baac se gorngv jiu tong nyei jauv mbuo peux mbuo piatv nor, ninh zoux cuotv ziex nyungc mv tengx nyei jauv, la'nyauv nyei jauv. Maaih deix jiu tong nyei jauv mv horpc daaih zoux cuotv benx sic. Mbuo gorngv waac dorngc mienh, yaac zuqc mienh baatc, fai zuqc mienh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo gorngv jaav zorng-zengx, haih zuqc ei leiz baatc mbuo, dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic jiu tong nyei jauv mbuo hnamv longx hnamv muonc nor, ninh za'gengh camv haic. Yiem mbuo haih gorngv waac nyei mienh, haih haiz waac nyei mienh, mbuo qiemx zuqc maaih jiu tong. Da'yietv mbuo qiemx zuqc maaih jiu tong caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic mbuo qiemx zuqc maaih jiu tong caux mbuo nyei cai-doix, dorng jaa nyei mienh, caux mbuo nyei fu'jueiv, caux mbuo nyei hmuangv doic, caux ga'nyiec nyei mienh, laangz zaangc mienh. Hnangv naaic jiu tong nyei jauv gengh maaih camv caax camv yiemc haic hnangv wuov gu'nyuoz mbiorngz nor. Mbuo huin mv bung caux dauh gorngv waac, mbuo huin mv bung caux dauh gorngv waac, maaih deix mbuo heuc dinc caux mienh gorngv waac. A'jang yie buatc meih mbuo ziex dauh juix daux gaux nyei waac bieqc daaih nor, tov zuiz aqv. Yie njang m'zing mangc deix mv baac zunc mv nangc zaaic. Kaav bangc wuov, gorx-kaeqv caux laai mangc aengx gauh liouc deix, ninh mbuo zimh lorz nyei jauv aengx gauh ziepv deix. Mv baac maaih deix yie mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mv duqv nor wuov daux gaux weic meih mbuo. Mv gunv hnangv nor, mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Dangh wuov setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo setv wuov daaih aengx daux gaux weic dongh ziex dauh dongh piatv jangx jiez gorn nyei ziangh hoc mv duqv daux gaux weic mbuo duqv ndortv hnyouv oc. Mienh muoz-doic, mbuo juix bieqc nyei waac yie mbuo maaih deix camv dauh daaih yie mbuo mangc mv hingh, mv baac Ziouv Tin-Hungh mv piatv mbuo. Ziouv Tin-Hungh buatc mbuo, hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh. Naaiv se ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se aengx borqv jienv bieqc taux ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo jiu tong nyei jauv-louc. Yie aengx dorh mbuo daaih mangc taux Yaagorpc Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou hiuv duqv mbuo baamh mienh mau nyei dorngx. Ging-Sou hiuv duqv mbuo baamh mienh qiemx zuqc kauv hoqc nyei jauv yiem haaix naaic. Ging-Sou gengh mbuox duqv nzoih yaac gorngv duqv maaih yietc nyeic yiem jiez gorn daaih. Aeqv, mbuo baamh mienh ganh mv duqv fingv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo maaih deix mbuo doqc mingh mv baac mbuo yaac mv bieqc hnyouv, fai mbuo bieqc hnyouv yiem beih hnangv, mbuo mv duqv bieqc hnyouv ndo, daaih caeqv cuotv longc. Hnangv nor yie aengx dorh mbuo mangc nzunc Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc. Ging-Sou mbuox mbuo taux mbuo oix zuqc hoqc benx muangx siepv, ndo wuov gorngv zoqc. Leiz se mbuo hoqc ndo wuov muangx waac siepv, corngh nyei jauv siepv, liuz aeqv, gorngv waac zoqc. Hnangv nor nor mbuo ndo wuov haih simv duqv cuotv taux dongh maaih deix mbuo gorngv waac ba'laqc ndo wuov camv jiex ndaangc mingh longc mv zuqc. Mbuo zuqc muangx ndaangc cingx daaih gorngv nor. Ninh nyei, yie soqv daaih nyei houx-dauh hnangv nor, mv baac Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac. Weic zuqc gorngv Yaagorpc se benx yietc dauh Ziouv Yesu nyei youz. Ninh ganh naaic ninh nyei m'zing duqv buatc ninh nyei gorx Yesu zoux nyei jauv, mv baac ninh zungv ndo wuov mv bieqc hnyouv yiem jiez gorn wuov. Ninh yaac mv bieqc hnyouv. Zuov taux nqa'haav ninh cingx daaih bieqc hnyouv daaih. Ninh bieqc hnyouv taux Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, ndo wuov nyei yaac maaih buonc benx mbuo baamh mienh ninh zoux nyei sic. Yaagorpc ganh fingv daaih liuz aqv, mbuo doqc Yaagorpc Ging-Sou mbuo daaih buatc taux gorngv Yaagorpc se fiev ziex nyungc nyei jauv, ei ninh ganh caux jienv ninh nyei gorx hlo daaih, duqv buatc, duqv hiuv, duqv haiz daaih. Ninh gorngv daaih nyei waac se ninh gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv liemh mbuo, wuov norm ziangh hoc Yaagorpc zungv hiuv mbuo. Yaagorpc yaac mv mengh baeqc taux mbuo maaih mienh ndongc naaiv camv ih zanc yiem buangv lungh ndiev. Mv baac ninh nyei hnamv jangv weic zuqc ninh duqv zuotc yiem Yesu taux hnamv mienh nyei jauv. Ninh cingx daaih jiez gorn gorngv nyei waac naaiv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv. Maaih camv nyungc nyei dongh wuov mbuo haiz maaih deix mbuo mv qiemx zuqc hiuv ndo, hiuv liangv nyei, mv baac nyungc baav naaic mbuo qiemx zuqc hiuv ndo nyei. Dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux zuiz siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv. Mv norm dorngx aqc haic bun mbuo. Mv norm dorngx aqc bun mbuo, ndo wuov pou-tong gauh camv naaic, mbuo muangx mienh gorngv nyei waac mv dorng liuz, mbuo cai ndaangc, mbuo laic ndaangc liuz, oix gaanv jienv gorngv mbuo nyei buonc. Liuz, mv daan naaic hnangv, se gorngv mienh gorngv nyei waac, jiez gorn nyei waac daaih mv horpc mbuo nyei hnyouv fai joux baav waac dongc zuqc mbuo nor, mbuo qiex jiez siepv. Naaiv Yaagorpc hiuv duqv, weic zuqc ninh yaac benx baamh mienh hnangv mbuo nor, cingx daaih gorngv mbuox mbuo maiv dungx qiex jiez siepv. 20 yiemc, weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux maiv cuotv Tin-Hungh horpc haic nyei za'eix. Zeiz nyei, mbuo yietv qiex jiez nyei ziangh hoc naaic, mbuo ndo wuov nyei ga'qiex gunv nzengc dongh wuov haih hnamv duqv horpc, haih corngh duqv horpc, haih cuotv za'eix nyei qaqv naaic, ga'qiex ninh gunv nzengc aqv. Ga'qiex yietv gunv jienv mingh nor, norm ziangh hoc naaic mbuo liemh mv jangx taux gorngv, o, yie qiex jiez daaih yie gorngv nyei waac haih mun mienh, haih ndo wuov zoux bun mienh kouv naaic, mbuo mv jangx deix. Mbuo kungx oix gorngv cuotv dongh wuov mbuo nyienz mv duqv, mbuo zipv mv duqv, mbuo oix bun ninh mbeux cuotv daaih nyei qaqv fai mbeux cuotv daaih nyei hnaangx dauh bun mienh buatc hnangv. Liuz nor, qiex jiez nyei mienh, ga'qiex beqv nyei mienh naaic za'gengh aqc duqv zoux maiv cuotv dongh Tin-Hungh horpc bun mbuo oix zoux oix gorngv nyei waac fai hinc nyei za'eix. 21 yiemc, weic naaiv meih mbuo oix zuqc guangc nzengc yietc zungv laih hlopv caux hiuang orqv nyei sic. Laih hlopv nyei jauv zoux bun mbuo hnamv dorngc, zoux bun mbuo bieqc hnyouv dorngc, liuz aeqv, zoux bun mbuo koi hnyouv koi gaengh bun aapv eix bieqc daaih gunv mbuo. Laih hlopv nyei jauv zoux nqaeqv jienv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, yaac zoux bun maaih zuonx caux mbuo juangc yiem nyei mienh, i hmuangv, hmuangv doic gu'nyuoz. Se gorngv mbuo zoux laih hlopv nyei sic nor, zoux daaih bun ninh mbuo siouc mv duqv, zoux daaih bun ninh mbuo zipv mv duqv. Liuz aeqv, gorngv mienh zipv mv duqv mbuo, mienh siouc mv duqv mbuo nor, mbuo nyei waac naaic ninh mbuo yaac mv oix muangx aqv. Mv gunv mbuo gorngv daaih longx nyei mv baac ninh mbuo mv oix muangx, ninh mbuo aqc duqv, ninh mbuo zipv aqc duqv haiz mbuo. Aengx borqv jienv mingh, oix zuqc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz, dongh haih njoux meih mbuo wuov nyungc doz. Mbuo mouz laanh mienh mbuo zipv buoz sienx Tin-Hungh daaih, yietc nyungc mbuo hiuv duqv naaic aqv, hnamv. Yietc nyungc mbuo sienx Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc, mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc mbuo fingx hiuv duqv naaic hnamv gorngv Tin-Hungh hnamv yie zuiz-mienh. Yie cuotv seix daaih benx zuiz-mienh, yie ziangh seix yie ndongc haaix nyei waaic, yie gengh zic duqv dingc zuiz hniev-hniev nyei, mv baac duqv Tin-Hungh guangc yie nyei zuiz, buatc Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu njiec baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei nziaamv gengh siev nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei weic yie. Hnangv naaic, yietc nyungc mbuo fingx dongh mbuo dauh dauh mienh nyiemc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv wuov, mbuo zieqv duqv gorngv, o, Tin-Hungh hnamv mbuo, liuz aeqv, mbuo zuotc hnamv ganh dauh ni. Naaiv benx yietc nyungc doz, dongh wuov Tin-Hungh hietv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh bun mbuo mouz laanh mienh hiuv, dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc fingx yiem norm dorngx gorngv mbuo benx zuiz-mienh, duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic dongh naaiv nyungc doz naaiv, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nqaapv jienv yienx yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, bun mbuo oix zuqc goux longx naaic, liuz aeqv, dorh naaic daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Ih muonz yie oix dorh mbuo mangc deix camv yiemc jiu tong nyei jauv. Mbuo mangc taux jiu tong nyei jauv maaih camv yiemc nyei, mv baac yie hnamv taux hnangv haaix nor dorh haaix nyungc daaih tengx mbuo haih bieqc hnyouv, longc waac-beiv, longc waac daaih bun mbuo haiz liuz, zuov mbuo ziangx liuz nyei ziangh hoc, mbuo guon jienv naaiv dienx taaih nyei ziangh hoc, guon jienv Facebook, guon jienv YouTube nyei ziangh hoc, maaih nyungc baav bun mienh muoz jangx, liuz dorh mingh ndo wuov haih longc yiem meih mbuo ganh nyei maengc. Yie njaaux nyei jauv yie oix hnangv nor, ndo wuov longc nyei waac caux nyungc zeiv, maaih deix fangx zeiv bun mbuo hungh heic nyei zuotc, hungh heic nyei jangx. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih mangc taux wuom-beqv caux wuom-sienc nyei jiu tong. Wuom-beqv, se gorngv mbuo mv njiec jiex ndoqv, mbuo mv buatc jiex ndoqv nor, nziex gauh aqc duqv deix bieqc hnyouv. Mv baac dongh mbuo mv deix, yie sienx gorngv mbuo caux jienv ih ndorm fai ih muonz hoqc hiuv nyei mv deix, yie sienx gorngv meih mbuo mouz laanh mienh buatc jiex mingh jiex ndoqv, benx ndoqc dorn fai domh ndoqv fai benx ndaaih fai benx koiv fai, maaih deix se haih duqv buatc ndoqc dorn domh ndoqv hnangv, mv baac mv duqv buatc ndaaih, mv duqv buatc koiv. Maaih deix se duqv buatc nzoih. Hnangv nor yie dorh wuom-beqv caux wuom-sienc nyei jiu tong daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux yietc nyungc jiu tong nyei jauv. Mbuo mangc wuom-beqv nyei jiu tong ndaangc. Wuom-beqv nyei jiu tong se benx gaanv jauv nyei mienh. Eix leiz se mv dauh mienh naaiv ninh zoux haaix nyungc naaic ninh gaanv jienv, ninh ndo wuov jienv jienv ninh huaang nyei mienh. Ninh yiem hnyouv hnamv ziangx liuz, ninh yietv dingc ziangx daaih nor, ninh nquaqv jiez sin zoux naaic ninh za'gengh siepv nyei. Ninh yaac gengh huaang huaang zaang zaang nyei, gengh ndo wuov gaanv jienv zoux, gaanv jienv mingh. Ninh oix siepv nyei mangc jienv gorngv taux fai zoux taux ziangx dongh longc jienv bun ninh. Hnangv norm dorngx longc jienv bun ninh, haaix nyungc ninh dingc hnyouv daaih oix zoux nyei nor, ninh gengh gaanv ziangh hoc, ninh yaac gaanv sic gen, ndo wuov ninh yaac haih longc duqv ninh nyei ziangh hoc horpc. Ninh maiv oix ngaih. Naaiv yiemc mienh naaiv se gorngv mienh nyei hnyouv naaic caux ninh nyei mv fih hnangv, mv huaang mv heix nyei nor, zoux bun ninh za'gengh kouv haic. Yie dorh mbuo mangc deix taux mbuo jiu tong nyei camv yiemc nyei jauv liuz, bun mbuo ganh zieqv duqv mangc gaax, meih mbuo benx haaix yiemc mienh, liuz mbuo nyei cai-doix benx haaix yiemc mienh. Jangx jienv oc, pou-tong i hmuangv dorng jaa daaih naaic, mv zeiz ndo wuov nyei fih hnangv nzengc, eix leiz fiem-fingx fih hnangv nzengc. Se gorngv mbuo benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc, dongh wuov eix leiz caux mbuo fih hnangv nzengc nyei mienh naaic, gauh camv mbuo mv caux naaiv nyungc mienh dorng jaa. Mv gunv benx doic ndongc haaix longx, bungx jienv yie nyei ndo wuov cell phone nor, yie nyei cell phone gorngv mv cuotv naaiv. Oh, ok, cuotv daaih mv nzunc. Tov zuiz mienh muoz, ndo wuov nyei internet ninh liemh zeih ndutv mingh. Oh, ok. Ok, ndo wuov nyei, oix naaic bieqc hnyouv hnangv. Hnangv naaic, yie maaih yietc yiemc se benx wuom-beqv nyei jiu tong. Wuom-beqv nyei jiu tong yaac beiv taux gorngv waac siepv, gorngv waac beqv nyei mienh. Mv daan gorngv waac siepv, gorngv waac beqv hnangv, maaih deix gorngv waac mv siepv, gorngv waac mv ndongc haaix ndo wuov beqv, mv baac ninh zoux nyei sic naaic beqv aqv. Ninh beqv yiem gong-bou, mbuo mangc ndorm muonz ninh ndo wuov nyei nquaqv jiez sin zoux haaix nyungc naaic, ninh yaac zouv siepv, zouv nyanc zouv hopv ninh yaac mbenc duqv siepv. Liuz ninh zoux nyei gong yaac siepv. Ninh cuotv jauv mingh wuov naaiv nor, mbuo oix zuqc zunc ninh. Gorngv mbuo mv zunc ninh nor, mbuo zungv zunc mv zaic, weic zuqc ninh gengh gaanv jauv, ninh gengh huaang jauv. Maaih yietc nyungc mienh naaic ninh nyei eix leiz fiem-fingx naaic ninh hnangv nor. Naaiv se mv zeiz kungx gorngv waac jiu tong nyei jauv hnangv, mv baac liemh jienv eix leiz fiem-fingx, weic zuqc eix leiz fiem-fingx naaic ninh zorpc jienv gan jienv wuov dauh mienh mingh. Naaiv se wuom-beqv ninh maaih eix leiz taux hnangv nor. Mv nzunc naaiv mbuo daaih mangc taux wuom-sienc nyei jiu tong. Wuom-sienc nyei jiu tong se benx sueih sic sueih nyetv nyei mienh. Ninh maiv huaang maiv heix. Ninh maiv qiemx zuqc mangc ziangh hoc, ziangh hoc naaic mv longc jienv bun ninh. Da'faanh ninh nyei gong, dongh ninh oix zoux nyei gong, ninh haih zoux duqv ziangx hnangv ndo wuov nyei. Ih ndorm yie zoux mv ziangx fai yie mv duqv qangx zoux naaic mv benx hnyouv. Yie an njiec hitv deix nqa'haav aanx maanc daaih zoux. Nqa'haav aanx yie zoux mv ziangx fai yie zoux mv taux nor mv benx hnyouv, hitv deix hmuangx daaih zoux. Hitv deix hmuangx yie mv qangx zoux, njang hnoi maanc daaih liuc leiz. Liuz nor, dongh nyungc eix leiz naaic zoux bun wuom-beqv wuov dauh kouv gau. Wuom-beqv wuov dauh naaic gengh haiz buatc ndo wuov wuom-sienc nyei mienh naaic, meih naaic gengh njoux maiv duqv jiepv, meih naaic gengh dueiv ndaauv haic, gu'kuotv hniev haic, ndo wuov zoux bun wuom-beqv nyei mienh kouv. Aeqv, wuom-beqv nyei mienh mingh duqv beqv, mingh duqv siepv, zoux bun ndo wuov wuom-sienc nyei mienh yaac kouv. Mbuo wuom-sienc wuov dauh buatc, yaac naaic mv qiemx zuqc ndongc naaic nyei beqv niaa, mv qiemx zuqc ndongc naaic nyei huaang. Mbuo maanc-maanc longc deix ziangh hoc yaac duqv nyei. Meih yaac mv dungx longc duqv ndongc naaic jienv maah. Ndo wuov nyei ih zanc mbuo mv hitv naaiv, mbuo mv maaih qangx zoux, mbuo hietv njiec an njiec duqv nyei. Yie buatc mv ndongc naaic jienv bun yie, meih zoux hnyouv ndongc naaic nyei jienv bun meih. Aapv jienv mienh, beqv jienv mienh, gaanv jienv zoux. Hnangv naaic se gorngv dorng jaa nyei jauv, nqox benx wuom-beqv, fai auv benx wuom-beqv, nqox fai auv benx wuom-sienc, naaiv haih zoux bun i hmuangv maaih taux hauv doic, zoux bun mbuo mv maaih noic bun doic. Beqv wuov dauh, ninh oix sienc wuov dauh gaanv jienv hnangv ninh nor beqv. Gorngv mv hnangv ninh nor beqv nor, zoux bun ninh kouv, zoux bun ninh diev mv duqv, liuz ninh ngopv cuotv. Dongh wuov sienc wuov dauh, ndo wuov buatc beqv wuov dauh zoux nyei sic, ninh yaac haiz ba'laqc beqv, haiz zunc mv zaic, mv haih gan mv duqv. Se gorngv i hmuangv gu'nyuoz maaih mv deix i nyungc eix leiz fiem-fingx nor, mv daan yietc dauh kouv hnangv, i hmuangv zungv kouv. Meih yaac nyunc mv duqv yie nyei beqv nyei jauv, yie yaac nyunc mv duqv meih ba'laqc sienc haic nyei jauv. Liuz zoux bun maaih fih nzaeng fih caengx. Da'nyeic nyungc ok nyei, da'nyeic nyungc jiex duqv jauv nyei, mv baac liuc leiz gong-bou nyei jauv naaiv, maaih dauh beqv maaih dauh sienc haic nor, ninh ndongc haaix zungv maaih dorngx fih nzaeng fih caengx yiem naaiv aqv. Hnangv haaix nor zoux? Se gorngv meih benx wuom-beqv wuov laanh mienh, meih guenx haaix nyungc oix gaanv jienv, gaanv jienv, gaanv jienv, gaanv jienv liuc leiz. Liuz meih nyei cai-doix benx sienc wuov dauh, ndau wuov nyei, mv hmuangx mv heix nyei, longc ziangh hoc mv benx haaix nyungc, mba'hnoi mv gaengh ndortv kuotv, zuov jienv mbuo nyei, maaih mienh ndau wuov gengh ba'laqc ndau wuov mv jienv yietc deix. Hnangv nor nor, ninh yaac mv tengx. Liuz aeqv, wuom-sienc wuov dauh, se gorngv mbuo buatc mbuo zoux nyei jauv ba'laqc sienc haic nor, mbuo oix zuqc aengx mingh gauh siepv deix, oix zuqc aengx gauh jienv deix, aengx gauh jienv sin deix. Se gorngv benx wuom-beqv wuov dauh, mbuo guenx beqv nyei jauv nor, haih tiuv duqv nyei. Eix leiz fiem-fingx naaiv maaih ziex nyungc mbuo haih tiuv duqv nyei, mbuo tiuv daaih, ndau wuov aengx sienc diqv dien. Weic zuqc mbuo ba'laqc mingh beqv haic, hoic mbuo nyei cai-doix kouv. Mbuo nyei cai-doix ninh zunc mbuo mv zaaic yaac hoic mbuo kouv. Dongh sienc wuov dauh gorngv mbuo nyei cai-doix ba'laqc beqv haic, mbuo zunc ninh mv hingh, mbuo yaac kouv. Hnangv naaic, i dauh oix zuqc bieqc hnyouv doic gorngv, O, yie benx wuom-beqv wuov nyungc mienh. Yie nyei jiu tong naaic ninh benx naaiv yiemc mienh, meih benx wuom-sienc nyei mienh. Hnangv nor mbuo lorz ndau wuov mbu'ndongx hoc, dongh wuov haaix nyungc za'gengh jienv nyei nor se mbuo haih juangc jienv gaanv, juangc jienv ndau wuov liuc leiz. Dongh wuov mv nangc jienv ndongc haaix nor mbuo ndau wuov nyei aengx hietv njiec fai aengx an njiec. Oix zuqc maaih hnangv Meiv Guoqv nyei waac gorngv oix zuqc maaih balance. Balance se oix zuqc haih nziang duqv horpc. Ninh hnangv wuov mbuo nyei nziangx, nziangx naaic ninh oix zuqc nziang duqv doix-dangc. Gorngv ninh mv doix-dangc, ninh ba'laqc hniev mingh ganh bung, ba'laqc heng ganh bung nor, ndau wuov ninh zoux daaih la'nyauv yiem mbuo dorng jaa nyei jauv mi'aqv. Nor mienh muoz-doic ganh samx mangc gaax, mbuo i hmuangv haaix dauh benx wuom-beqv, haaix dauh benx wuom-sienc. Liuz aeqv, sienc wuov dauh oix zuqc aengx mv dungx ba'laqc sienc cung, beqv wuov dauh yaac mv dungx ba'laqc beqv cung. I hmuangv maaih i nyungc eix leiz fiem-fingx naaiv, zoux bun fu'jueiv yaac kouv. Zoux bun fu'jueiv yaac kouv weic zuqc dongh beqv wuov dauh naaic oix njaaux fu'jueiv beqv gaanv jienv, gaanv jienv, gaanv jienv zoux. Aeqv, dongh sienc wuov dauh aeqv, ninh njaaux fu'jueiv, ninh hinc nyei eix leiz bun fu'jueiv naaic sienc. Hnangv nor, zoux bun fu'jueiv ziex nzunc naaic mu longh nzengc. Ndau wuov nyei maa oix yie beqv, die oix yie sienc, fai die oix yie beqv, maa oix yie sienc. Hnangv naaic, ndau wuov hnangv haaix nor zoux yaac maiv longx nzengc bun i bung domh mienh. Zoux bun fu'jueiv kouv. Yie zoux ei duqv maa, die qiex jiez. Zoux ei duqv die, maa qiex jiez, mv horpc hnyouv, zoux bun fu'jueiv aqc duqv zipv, zoux bun fu'jueiv aqc duqv zorng-mbenc ninh mbuo ganh puix domh mienh. Jiex mingh mbuo aengx mangc taux jiu tong nyei jauv-louc. Taan hnyouv caux taan hoc dauh. Taan hnyouv caux taan hoc dauh. Dongh wuov mbuo oix kauv hoqc ndo nyei mienh, yie sienx gorngv maaih deix yiem naaiv mbuo benx ndau wuov horqc saeng, oix kauv hoqc ndo nyei mienh. Naaiv benx ndo deix nyei ndau wuov hoc dauh fai Meiv Guoqv nyei waac benx topic fai subject, benx ndo deix nyei bun mbuo. Mv baac hnamv daaih mbuo haih manc-manc, manc-manc nyei longc, manc-manc, manc-manc nyei zuotc. Taan hnyouv caux taan hoc dauh. Hnangv ndau wuov Kaeqv Fuqv Gorx gorngv nor, ndau wuov nyei, yie njaaux nyei jauv naaiv pou-tong nor, ndau wuov yiem leiz-baaix dorngh fai nor, mv nangc maaih qangx duqv njaaux hnangv nor muonc. Liuz aeqv, yie hnamv daaih mienh muoz-doic maaih ziex dauh meih mbuo mv haiz jiex dongh meih mbuo kauv hoqc caux yie mbuo nyei jauv. Yie hnamv daaih maaih camv nyei mbuo mv haiz jiex. Liuz se gorngv mbuo haiz daauh nzunc nor, yie maaih deix aqc duqv deix zipv, aqc duqv deix corngh, aqc duqv deix bieqc hnyouv. Mv baac yie mingh donc nyei, yie mv mingh beqv, mingh donc nyei bun mbuo juangc jienv hoqc. Taan hnyouv caux taan hoc dauh. Taan hnyouv nyei jiu tong se ninh gorngv nyei jauv naaic se yiem hnyouv ndo nyei cuotv. Weic zuqc ninh taan hnyouv naaic ninh yiem hnyouv corngh liuz yiem hnyouv ndo nyei cuotv. Ninh mbuo gorngv nyei waac se za'gengh yiem gu'nyuoz hnyouv baetv cuotv daaih hnangv wuov mbuo buatc ndau wuov mbiaec. Mbiaec naaic ninh zuqc duqv ninh cuotv mbiaangx gu'nguaaic beih, mbiaangx gu'nguaaic ndau-menc naaic, Ninh yiem ga'ndiev naaic ninh oix zuqc borngz cuotv camv nyei. Yiem ga'ndiev ninh yiem wuov mbiaih maac nyei, yiem wuov diuh domh mbiaih nyei maa wuov, ninh oix zuqc guqc nyaah daaih. Guqc nyaah daaih liuz aeqv, ninh manc-manc manc-manc nyei hlo, ninh oix zuqc borngz deix ndau. Ninh borngz deix ndau naaic kouv gau. Ndau ngaengc nor ninh oix zuqc manc-manc manc-manc nyei nzemx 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 nzemx, bun ndau nzaeqv liuz aeqv, ninh haih ndo wuov nyei baetv cuotv gu'nguaaic ndo wuov ndau-beih daaih. Hnangv naaic ndaangc ndo wuov nyei norm mbiaih dorn mbiaih cunx, mbiaih dorn ninh haih borngz duqv cuotv gu'nguaaic ndau-mengh naaic, ninh yiem ndau-ndiev naaic ninh zungv jiez gorn daaih lauh aqv. Ninh hnamv daaih lauh, ninh mbenc ninh ganh daaih lauh aqv. Liuz borngz taux cuotv ndo wuov ga'ndiev ndau-ndiev cuotv gu'nguaaic ndau-mengh. Daaih nor ndo wuov nyei mbuo cingx daaih buatc, mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv naaiv benx mbiaih. Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc, yie yiem Laauv Guoqv, yiem Taiv-Guoqv se domh mienh njaaux mingh gaeqv mbiaih, mingh wetv mbiaih. Maaih deix nor mbuo buatc ndo wuov nie cuotv mbong mbong nor, mbuo pou-tong mv nangc hnangv nor mbong nor, mbuo manc-manc nyei guaih, o, wuov dangh nor buatc cuotv deix dien ndo wuov nyei mbiaih normh nyei naaic nor, mbuo wetv njiec ga'ndiev nor, mbiaih ninh lunx nyei. Gorngv taux nor haih jangx taux zinh ndaangc nyei loz-maengc. Yiem naaiv taan hnyouv nyei mienh naaic ninh mbuo hnamv nyei jauv ninh mbuo corngh liuz yiem hnyouv aeqv, ninh mbuo gorngv cuotv daaih. Maiv zeiz kungx gorngv cuotv yiem wuov norm houx-dauh hnangv, mv baac ninh mbuo gorngv cuotv yiem nyungc-nyungc dongh wuov ninh mbuo oix mbuox nyei jauv-louc. Jiu tong, maaih mienh jiu tong se weic taan hnyouv. Taan hnyouv nyei jiu tong se gauh camv se benx cuotv yiem i hmuangv. I hmuangv naaic maaih haaix nyungc naaic meih taan hnyouv mbuox yie, yie taan hnyouv mbuox meih. Maaih deix domh mienh ndo wuov taan hnyouv mbuox fu'jueiv, maaih deix fu'jueiv taan hnyouv mbuox domh mienh. Fu'jueiv taan hnyouv mbuox domh mienh naaic dongh ninh mbuo faix nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo gauh koi ninh mbuo hnyouv daaih taan mbuox mbuo. Zuqc duqv taux ninh mbuo benx qiex dorn houh saeng nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo mv nangc taan mbuox mbuo. Ninh mbuo mingh taan mbuox ninh mbuo nyei doic gauh camv. Taan hnyouv nyei jiu tong se benx yiem hnyouv nzauh nyei jauv, kuonx hnyouv nyei sic, fai a'hneiv nyei dorngx, orn-lorqc nyei dorngx, mbuo buatc haaix nyungc longx nyei, kuh muangx kuh mangc nyei, aeqv, dongh deix naaic mbuo taan cuotv bun mienh. Mbuo taan cuotv bun mienh naaic, mbuo maaih deix mbuo oix bun mienh hiuv, oix bun mienh haiz liuz aeqv, maaih deix naaiv qiemx zuqc mienh korv-lienh, maaih deix qiemx zuqc mienh tengx mbuo hnangv ih ndorm jiez gorn nyei ziangh hoc meih mbuo mienh muoz doic fungx waac bieqc daaih, tov daux gaux weic oc, daux gaux weic. Naaiv mbuo taan cuotv daaih weic lorz ndo wuov nyei za'eix fai zipv tengx nyei jauv. Jiex mingh aeqv, taan houx-dauh fai ndo wuov Meiv-Guoqv nyei waac subject, topic. Taan houx-dauh naaiv nyei ziangh hoc nor, ninh guaax hnyouv taux wuov norm houx-dauh, guaax hnyouv taux wuov deix jauv-louc, guaax hnyouv taux wuov deix sic hnangv. Mv zeiz yiem hnyouv gu'nyuoz nyei jauv, ninh yiem beih mi'aqv. Ndo wuov nyei taan yiem hnyouv se hnangv mbiaec yiem ga'ndiev ndau-ndiev. Dangh zuqc duqv mbiaec baetv cuotv ndau-menc daaih ndaauv jienv ndaauv jienv ndo wuov nyei hlo jienv mingh, hlang jienv mingh nor, ninh benx houx-dauh mi'aqv. Ninh benx yietc diuh mbiaec mi'aqv. Hlo fai faix haaix nyungc nyei mbiaec, ninh benx cuotv houx-dauh mi'aqv. Hnangv naaic mbuo taan houx-dauh nyei jauv se guaax hnyouv taux houx-dauh. Beiv hnangv ndo wuov yiem jiu-baang, yiem jiu-baang mbuo nyei leiz-baaix biauv naaic ninh hepc, leiz-baaix biauv ninh hepc daaih aqv, mbuo qiemx zuqc ndo wuov gomv fai capv leiz-baaix biauv cuotv jangv, ninh benx norm houx-dauh mi'aqv. Houx-dauh naaic haaix nyungc? Houx-dauh qiemx zuqc capv leiz-baaix dorngh, fai ninh houx-dauh benx gomv leiz-baaix dorngh. Naaic benx norm houx-dauh mi'aqv. Liuz mbuo lorz mienh daaih juangc jienv caangh laangh, juangc jienv daav za'eix, hnangv haaix nor haih capv duqv leiz-baaix biauv fai leiz-baaix dorngh cuotv, ninh benx leiz-baaix dorngh naaic, ninh benx yietc norm ndo wuov houx-dauh mi'aqv. Maaih deix yiem i hmuangv gu'nyuoz mbuo qiemx zuqc caangh laangh nyei jauv, hnangv ndo wuov nyei fu'jueiv nyei horqc dorngh, mbuo hnangv haaix nor mbenc fu'jueiv mingh horqc dorngh, ninh benx ndo wuov houx-dauh mi'aqv. Fai mbuo ndo wuov nyei dorn caux sieqv, ninh mbuo hlo aqv, ninh mbuo qiemx zuqc dorng jaa, mbuo zuqc tengx ninh mbuo orn jaa bun ninh mbuo, tengx fu'jueiv orn jaa, naaiv ninh benx houx-dauh. Yiem jiu-baang gu'nyuoz mienh maaih sic oc, maaih buangh liouh nyei jauv, mbuo tengx ninh mbuo liouh leiz, ninh mbuo buangh liouh nyei sic. Buangh liouh nyei sic naaiv ninh benx wuov houx-dauh. Naaiv mbuo mangc jienv ninh nyei houx-dauh gorngv, mbuo mangc jienv ninh nyei jauv-louc liuc leiz, mv deix taan hnyouv. Yie mv zuqc taan hnyouv mbuox meih, meih yaac mv qiemx zuqc taan hnyouv mbuox yie. Mbuo mangc jienv cuotv daaih nyei sic yiem wuov houx-dauh wuov hnangv haaix nor liuc leiz, haaix nor taan, ninh maaih norm eix leiz taux naaic. Ndau wuov nyei ninh weic zimh lorz longx nyei za'eix daaih liuc leiz wuov norm houx-dauh. Ninh maiv gunv taux ganh dauh hnangv haaix nor buatc fai hnangv haaix nor zipv. Longc jienv jiex se duqv gong ziangx. Se gorngv ndau wuov yiem i hmuangv gu'nyuoz, maaih dauh naaic ninh benx ndau wuov, ninh yiem hnyouv gu'nyuoz naaic ninh maaih haaix nyungc ninh yaac mv mbuox. Ninh siou siou jienv weic ninh ganh fai siou jienv ninh ganh corng ninh ganh hnamv, ninh mv mbuox. Ndau wuov nyei haaix nyungc qiemx zuqc liuc leiz nor, yiem ga'nyiec cuotv beih daaih deix lorz houx-dauh daaih liuc leiz, houx-dauh daaih gorngv hnangv. Yiem i hmuangv gu'nyuoz gauh camv naaic, auv benx taan hnyouv wuov dauh, nqox benx taan houx-dauh wuov dauh. Mv zeiz dauh dauh hnangv nor oc, mv baac pou-tong ninh hnangv nor, weic zuqc auv naaic ninh benx guaax hnyouv taux hmuangv doic, guaax hnyouv taux nqox, guaax hnyouv taux ganh, guaax hnyouv taux domh mienh diex maac, guaax hnyouv taux ong-gux, guaax hnyouv taux jiu-baang, guaax hnyouv taux laangz zaangc mienh, guaax hnyouv taux ndau wuov nyei saeng-kuv, mbuo yungz nyei saeng-kuv la'haaix naaic, ninh guaax hnyouv cuotv jangv nyei. Gauh camv auv jiu tong caux nqox nor weic taan hnyouv. Liuz aeqv, nqox maaih haaix nyungc oix zueiz njiec caux auv jiu tong nor, maiv zeiz gauh camv weic taan hnyouv, mv baac weic taan houx-dauh. Ninh dingc hnyouv daaih ninh oix zoux saeng-eix, ninh qiemx zuqc ninh nyei auv bungx hnyouv ninh, dorh hmuangv doic nyei nyaanh mingh longc, qiemx zuqc ninh nyei auv ndau wuov nyei dengv ninh, mv dungx ngopv ninh, mv dungx ba'laqc daamv faix daamv mapv haic taux mv deix jauv-louc. Fai ninh maaih sic caux haaix dauh liuz aeqv, ninh oix ndau wuov nyei cuotv za'eix daaih hnangv haaix nor liuc leiz mv kang sic caux ganh dauh. Ndau wuov nyei ninh nyei auv yietv haiz taux nor, zimh naaic aqv. Naaic gorn naaic baengx naaic yiem ndau wuov dueiv mingh taux ndau wuov nyei ziex norm ziex norm dorngx, yiem gorn taux ndoqv, yiem ndoqv mingh taux beih. Ninh nyei m'sieqv dorn wuov dauh naaic ninh oix taan hnyouv, ninh oix naaic muonc nyei, oix hiuv duqv gorngv haaix dauh ndau wuov yiem haaix, haaix norm ziangh hoc, weic haaix nyungc benx cuotv, ninh oix hiuv duqv muonc nyei. Mv baac ninh nyei nqox naaic maiv oix gorngv taux deix ndongc naaic muonc. Ninh oix mangc jienv wuov jauv-louc benx cuotv daaih hnangv haaix nor liuc leiz duqv sung, hnangv haaix nor lorz hnyouv za'eix, lorz ndau wuov nyei haaix laanh mienh tengx mbuo, ninh gengh mangc jienv ndau wuov houx-dauh liuc leiz. Naaic i hmuangv gu'nyuoz taux taan hnyouv nyei jauv ninh zungv fih hnangv. Auv oix maaih buonc yiem taan hnyouv, nqox oix maaih buonc yiem liuc leiz taan houx-dauh. Oix zuqc hoqc, hnangv naaic setv mueiz hnangv nor, setv mueiz daaih auv-nqox doic oix zuqc hoqc. Se gorngv nqox kungx guenx taan houx-dauh hnangv, maaih sic ninh ndau wuov maaih jauv-louc cuotv nor ninh nqoi nzuih, ninh morngx nzuih caux ninh auv gorngv waac. Se gorngv mv maaih haaix nyungc nyungc-nyungc longx nyei, mv maaih haaix nyungc sic benx cuotv nor, ninh da'naaic sekv-sekv wuov, ninh mv maaih haaix nyungc caux ninh auv gorngv ndongc haaix. Cuotv liuz ndau wuov nyei nyanc hopv, yie mingh zoux gong, yie mingh aqv, meih yiem njiec, ndau wuov nyei gorngv benx beih zaangc nyei waac, gorngv benx ndau wuov ndorm muonz jiu tong nyei waac hnangv, ninh mv bieqc ndo. Gauh camv m'jangc dorn naaic ninh jiu tong naaic ninh hnangv nor, ninh mv bieqc ndo nyei jauv. Se gorngv m'jangc dorn kungx guenx hnangv nor nor, oix zuqc hoqc jiez gorn taan deix hnyouv, taan deix hnyouv bun m'sieqv dorn. Ih hnoi yie mingh zoux gong buangh nyei jauv hnangv haaix nor, hoqc hiuv nyei jauv hnangv nor, haaix nyungc longx haaix nor naaic, m'sieqv dorn qiemx zuqc haiz. Mbuo maaih dorngx hniev hnyouv, maaih dorngx guaax hnyouv naaic, m'sieqv dorn yaac qiemx zuqc haiz. Ndau wuov nyei m'sieqv dorn, mbuo guenx taan hnyouv, taan hnyouv, taan hnyouv, haaix nyungc naaic oix hiuv muonc, hiuv yietv, hiuv nyeic. Se gorngv mbuo nyei nqox buatc ninh kouv, buatc ninh mingh zoux gong nzuonx daaih, ndau wuov nyei buatc ninh mv nangc maaih noic nor, mv dungx ziem naaic mv deix jauv ba'laqc camv haic. Maaih qangx naaic nqox ninh qiemx zuqc yiem sekv deix nyei dorngx. Maaih qangx nqox qiemx zuqc yiem lengh deix nyei dorngx. Meiv Guoqv nyei waac heuc ndau wuov nyei m'jangc dorn nyei mbaengx ngaamh. Ndau wuov nyei Doctor John Gottesman, Ninh benx yietc dauh ndau wuov yiem Meiv-Guoqv deic-bung, yiem naaiv yie mbuo Washington Saengv, University of Washington. Ninh zaah taux dorng jaa nyei jauv muonc camv nyei. Ninh box daaih mbuox taux gorngv, dauh dauh m'jangc dorn maaih m'jangc dorn nyei cave. Cave se mbuo nyei baengh-ngaamc. Baengh-ngaamc naaic haaix nyungc? Baengh-ngaamc naaic benx mbuo ndau wuov hitv kuonx dorngx, benx mbuo bieqc mingh zueiz jienv wuov, bingx jienv wuov sekv-sekv nyei. Mv oix haaix nyungc bieqc daaih nyauv mbuo, mv oix ndau wuov maaih haaix nyungc bieqc daaih ndau wuov nyei nyauv taux mbuo nyei nqorngv-famv, nyauv taux mbuo nyei gong, yiem jiuv sekv-sekv nyei corngh hnamv taux mbuo ganh. Dongh wuov mbuo zoux dorngc nyei, mbuo zoux longx nyei nyungc-nyungc naaic, ninh m'jangc dorn naaic, dauh baav naaic ninh qiemx zuqc bieqc ninh ganh nyei baengh-ngaamc. Ninh bieqc ninh nyei baengh-ngaamc nyei ziangh hoc naaic, leiz se ninh mingh buangh wuov naaiv nyei jauv, mingh liuc leiz gong ziex nyungc naaic kouv aqv. Ninh nzuonx taux biauv nyei ziangh hoc naaic, yiem gong wuov ninh m'normh daaih mv duqv dangh nzieqc nyei, m'zing mangc naaiv mangc wuov, nqorngv-famv corngh ziex nyungc zoux gau ninh bun ninh nyei qaqv cuotv, m'hnoi nyei qaqv naaic ninh bun nzengc aqv. Ninh taux biauv nyei ziangh hoc ninh qiemx zuqc maaih deix nzieqc nzingx nyei qangx weic ninh ganh. Ninh bieqc ninh nyei baengh-ngaamc mingh yiem wuov hnamv taux deix ih hnoi yie zoux nyei gong, hnamv taux deix longx nyei jauv, aqc nyei jauv, bun ninh aengx manc-manc ndau wuov nyei zorng-mbenc ninh ganh nyei hnyouv, aengx zipv ninh ganh nyei hnyouv qaqv faaux. Haaix zanc nqox bieqc ninh ganh nyei baengh-ngaamc mingh nor, auv oix zuqc bun deix qangx ninh. Mv dungx qaqv mingh heuc ninh cuotv, coqv ninh cuotv, taux la'bieiv zoi ninh heuc ninh cuotv. Bun mv norm qangx ninh hitv deix kuonx. Hitv kuonx nqorngv-famv naaiv gauh longc jienv hitv kuonx yiem buonv-sin. Hnangv nor nor wuov, nzunc baav nqox nzuonx taux biauv, mv dungx ba'laqc zoi haaix nyungc yaac zoi bun ninh, zoi bun ninh ziex nyungc la'nyauv nyei jauv wuov, nqox taux biauv naaic mv dungx wetv cuotv nzengc ziangh ndui bun ninh. Ninh liemh zeih ndau wuov liuc leiz mv duqv, weic zuqc yiem gong wuov ninh longc nyei qaqv naaic cuotv camv haic aqv. Yiem biauv ninh oix zuqc hitv dangh ndaangc, sienc njiec ndaangc, liuz buatc ninh fong hnyouv aqv. Dongh auv qiemx zuqc taan hnyouv nyei ziangh hoc, lorz ga'naaiv nyanc, nyanc liuz lungh hmuangx hnaangx, nzaaux liuz sin sung nyei, nqorngv-famv sung nyei, ok, mv nzunc aeqv, maaih haaix nyungc oix gorngv, gorngv duqv aqv. Meih maaih haaix nyungc guaax hnyouv, fu'jueiv nyei jauv haaix nyungc nyauv meih oix mbuox yie, mv nzunc mbuox nor, nqox koi i norm normh, ninh nyei i norm normh haih muangx duqv haiz waac. Mv zeiz nor benx ndau wuov nziaaux hnangv. Mv zeiz nor benx nziaaux buonc jiex ninh nyei normh. Dongh wuov nqox mv mbenc hnyouv muangx auv gorngv nyei ziangh hoc fai buatc ninh nyei hnyouv mv sung, ninh mv haih zipv mbuo nyei waac ziangh hoc nor, auv mv dungx gorngv. Siou jienv, liouh jienv, weic zuqc meih gorngv daaih m'deix waac naaic ninh mv haih zipv mv duqv. Liuz aeqv, aav dangh meih yaac nqemh ninh ndau wuov nyei, mv muangx meih nyei waac, nqemh ninh mv taaih meih aqv, meih qiex jiez meih aengx biaih biaih nyei aengx jaa waac, aengx buonv mv deix waac cuotv bun ninh. Ninh zipv zipv mv hingh, zipv zipv mv hingh nyei. Aav dangh duqv ninh dau nyei ziangh hoc nor, benx ga'qiex mi'aqv. Benx ga'qiex mi'aqv. Liuz aeqv, meih yaac mv oix zipv mv oix muangx aqv. Aav dangh za'naaic, weic hnamv jiez gorn longx nyei jiu tong setv mueiz daaih yietc dauh yietc norm hmien. Aav dangh meih ganh mingh bueix ganh zung coux, yie ganh mingh bueix ganh zung coux, fai meih mingh ganh norm gen, yie mingh ganh norm gen mi'aqv. Za'naaic hoic i dauh kouv nyei ziangh muonz nyei kouv mi'aqv. I hmuangv oix zuqc hoqc bieqc hnyouv doic, haaix zanc benx longx nyei qangx taan hnyouv, haaix zanc benx longx nyei qangx taan hoc dauh. Dongh m'jangc dorn guenx taan hoc dauh nyei mienh, gorngv mbuo kungx guenx taan hoc dauh, taan hoc dauh, mangc jienv yietc nyungc sic liuc leiz, yietc nyungc sic liuc leiz nor, hnangv nor naaiv maaih deix zoux bun mbuo nyei auv haiz mbuo mv dorh ninh longc jienv. Mbuo ndau wuov buatc ninh mv longc jienv, ninh qiemx zuqc hiuv duqv ndau wuov ga'ndiev ndoqv nyei yietc nyeic ndau gorn-baengx. Maaih qangx naaic mbuo haiz mv qiemx zuqc gorngv deix, mv baac ninh qiemx zuqc hiuv weic bun ninh mbenc hnyouv, weic bun ninh maaih wuonv hnyouv yiem oix dingc hnyouv nyei jauv. Se gorngv ndau wuov nyei m'sieqv dorn naaic ninh maiv wuonv hnyouv yiem ninh haih dingc hnyouv nyei jauv nor, ninh gamh nziex mv dingc hnyouv, liuz ninh gamh nziex mv dengv nqox. Weic hnangv nor ninh cingx daaih qiemx zuqc hiuv duqv muonc nyei yietc nyeic, muonc nyei jauv-louc, mbuox ninh nzengc, dau ninh nyei waac nzengc, dau mv nzengc mv baac dau dongh mbuo haih dau duqv nyei, bun ninh haih zipv duqv liuz, ninh haih dingc hnyouv caux mbuo. Maaih deix nor, mv maaih noic porv mengh jauv-louc bun auv, liuz auv mv bieqc hnyouv, liuz auv aqc duqv dingc hnyouv caux nqox, liuz zoux bun nqox aengx gauh qiex jiez. Meih naaic daaih ngaengc haic, meih naaic daaih ndau wuov nyei mv hnamv yie, meih naaic daaih mv muangx yie, sueih meih nyei hnyouv, sueih meih nyei eix hnangv. Hnangv nor nor, meih ganh zoux meih nyei aqv. Yie zoux yie nyei buonc aqv. Meih mv dungx daaih nyauv yie, yie mv nyauv meih, meih mv daaih guen yie, yie mv daaih guen meih. Liemh zeih ga'qiex baeqv cuotv daaih aqv, nqenx jienv caeqv jienv i hmuangv mi'aqv. Zoux bun jiu tong nyei jauv aengx gauh aqc, aengx gauh la'nyauv liuz, meih yaac mbuoqc mv duqv buangh yie, yie yaac mbuoqc mv duqv buangh meih aqv. Maaih za'eix longx nyei, nqox yaac maaih za'eix longx, auv yaac maaih za'eix longx bun doic nyei mv baac mv bieqc hnyouv doic daaih qiex jiez daaih, meih ganh yietc norm hmien, yie ganh yietc norm hmien, meih yietc norm hnyouv, yie yietc norm hnyouv mi'aqv. Mv deix naaiv benx pou-tong gau ndorm zinh nziouv hmuangx, i hmuangv ndau wuov ndortv njiec yiem mv deix dorngx gauh camv jiex se maaih dauh benx taan hnyouv, maaih dauh benx guenx taan hoc dauh nyei mienh. Se gorngv i hmuangv ganh mv haih ndau wuov zieqv mv duqv mv deix jauv-louc, mv haih mengh baeqc taux mbuo ganh dongh haaix hnangv haaix nor haih jiu tong duqv horpc nor, oix zuqc mingh lorz ninh mbuo orn hnyouv sai fai caangh laangh nyei sai. Mbuo mienh waac lorz mv duqv. Orn hnyouv sai yaac maiv zeiz nzengc, caangh laangh nyei sai yaac mv zeiz nzengc. Meiv Guoqv nyei waac heuc counselor fai therapist. Ninh mbuo haih tengx mbuo muangx, haih tengx mbuo corngh, liuz haih tengx mbuo hlaau zunv daaih, o, meih benx ndau wuov guenx nyungc mienh, o, meih nyei cai-doix benx guenx nyungc mienh. Liuz mbuo hnangv haaix nor lorz mbu'ndongx nyei bouc daaih bun yietc zungv haih juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv. Liuz dongh wuov ninh mbuo orn hnyouv fai caangh laangh nyei sai haih mbuox nqox nyei buonc meih oix zuqc hnangv nor zoux, auv nyei buonc hnangv nor zoux. Maaih deix naaic mbuo ganh naaic mbuo mv haih gorngv mengh baeqc, weic zuqc mbuo zungv zieqv mbuo ganh. Liuz mv gunv mbuo zieqv duqv mbuo ganh yiem i hmuangv gu'nyuoz naaic, meih gorngv mbuox yie, meih dongh mv nyungc mienh, yie dongh mv nyungc mienh. Maaih deix naaic daan gorngv naaic zungv dorngc ninh mbuo, ninh mbuo zungv laengz zipv. Meih naaic mv zeiz fin-saeng hnangv nor haih daaih dingc yie benx mv nyungc mienh. La'guaih haih mborqv yie benx mv nyungc mienh, gorngv mborqv meih benx ndau wuov wuov nyungc mienh. Dauh baav ndau wuov cai-doix naaic maiv nyunc mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox nuqv cuotv dongh wuov mbuo mv oix benx fai mv oix zipv wuov nyungc eix leiz fiem-fingx oc. Ok, ndau wuov nor se mangc gaax ziangh hoc. Aengx maaih i napv hnangv nor, hnamv daaih dingh jienv naaiv weic zuqc ndau wuov yie njaaux daaih lauh aqv nor, dingh jienv norm dorngx ndaangc aengx juix ziangh hoc nzuonx bun ndau wuov ninh mbuo i dauh fin-saeng ndau wuov nyei dorh mbuo liuz hitv deix dangh bun daaih aengx borqv jienv mingh oc. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng dorh jienv mbuo daaih mangc taux naaiv m'jangc dorn oc. Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc dorn, zeix mbuo m'sieqv dorn daaih maiv fih hnangv oc, fiem-fingx eix leiz maiv fih hnangv aqv. Liuz aengx yietc nyungc yietc nyungc nyei fiem-fingx yaac maiv fih hnangv hnangv jang fin-saeng gorngv nor. Auv, se gorngv auv gorngv waac camv nor, m'dauh sieqv dorn gorngv waac camv nor, ninh ginv nyei m'jangc dorn aeqv, mv zeiz gorngv waac camv nyei m'jangc dorn, oix zuqc benx gorngv waac zoqc nyei m'jangc dorn oc. M'jangc dorn, se gorngv ninh benx gorngv waac camv nyei mienh, fiem-fingx gorngv waac camv nyei mienh, m'sieqv dorn dongh wuov gorngv waac camv nor yaac yuoqc mv duqv ninh fai nduov mv duqv ninh hnamv nor oc. Hnangv naaic nor, liuz dongh ninh nyei m'sieqv dorn dongh nduov duqv ninh oix nor se dongh wuov m'sieqv dorn dongh suonc deix gorngv waac zoqc deix fai naaic cingx daaih haih baeng duqv zuqc ninh hnyouv fai nor. Gorqv-kaeqv ni, gorqv-kaeqv caux auv dorc naaic hnangv nor, haaix dauh fiem-fingx hnangv haaix nor? O, nyei m'sieqv dorn aqv, taan hnyouv gauh camv oc, mv taan hoc dauh oc. Taan hnyouv oc. Taan hnyouv mv taan hoc dauh. Dangh taan hoc dauh maaih taan mingh taan daaih nor, za'naaic taan hnyouv mi'aqv, maaih nyei. Liuz nor, ndau wuov, laanh ndau wuov nyei m'sieqv dorn naaiv, jang fin-saeng gorngv maaih dauh ndau wuov wuom-beqv caux ndau wuom-suonc zeiz nyei saah? Wuom-beqv caux wuom-suonc. Yie nor za'gengh benx ndau wuov wuom-suonc wuov dauh oc, benx wuom-domh wuov dauh, benx wuom-domh. Nyei m'sieqv dorn mv zeiz wuom-beqv, benx wuom-ciou benx nziex. Wuom-junc, wuom-junc ndortv bieqc mingh, wuom-junc fai wuom-ciou, dongh gauh seix jiex ndau wuom-beqv nyei aqv. Wuom-junc loh ninh mbuo heuc aqv. Wuom-junc, m'sieqv dorn, dauh baav mv fih hnangv, mv baac yie mbuo i dauh nor, daaih maaih norm maaih dauh beqv, maaih dauh suonc nor, mv baac daaih ninh tengx baeng jienv yie, yie tengx baeng jienv ninh, maaih dauh baeng faaux, maaih dauh baeng njiec nor, se daaih yiem mbu'ndongx nyei laah. Mv baac nzunc baav nor, mv zeiz hungh hec oc laah. Hnangv nor, hnangv nor, mv zeiz hungh hec gorngv mbuox daaih. Haaix deix qaqv ga'hlen faix nyei, haaix deix qaqv ga'hlen nor, ga'baeng duqv ga'hlen deix. Mv baac nzengc ninh yie suei hnangv laah, nzengc suei camv haic. Nzengc suei camv haic. Ok, ninh mbuo gorngv orqc, haaix norm hmuangv doic oix baengh orn nyei yiem nor, nqox gunv yiem suei nor, wuov norm biauv ziouc duqv baengh orn nor. Zeiz nyei fai fin-saeng aac? Liuz wuov nyei, zeiz nyei gauh camv naaic hnangv nor. Liuz Meiv-Guoqv nyei waac gorngv, se gorngv maa maiv a'hneiv nor, wuov norm hmuangv doic naaic yaac maiv a'hneiv. Eix leiz se, wuov nyei, se gorngv oix duqv hmuangv doic a'hneiv, hmuangv doic ndau wuov njiec nyei, baengh orn nyei nor, maa wuov dauh oix zuqc maaih baengh orn hnyouv, maa wuov dauh oix zuqc maaih orn-lorqc hnyouv liuz aeqv, yietc zungv cingx daaih haih duqv zipv njien-youh orn-lorqc. Se gorngv maa wuov dauh hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei nor, aav dangh nor ndau wuov ziangh norm biauv naaic daaih mv nzueic nzengc mi'aqv. Qiex mv nzueic nzengc aqv. Hnangv naaiv nor, lingc jeiv nyei, jangx hnamv taux oc, gorngv wuov nzunc dongh mbuo duqv hoqc hiuv daaih gorngv mbuo oix zuqc zipv waac daaih nor, mbuo oix zuqc longc ziangh hoc corng dangh, hnamv dangh, hnamv daaih ninh eix leiz, zaah corng liuz maaih aengx jiu tong cuotv oc. Hnangv naaiv naaiv yietc zungv benx longx haic nyei qangx, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zaah liuz nzunc baav waac zipv daaih nyei waac naaic ninh, mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox gorngv cuotv naaic ninh mingh longx nyei nyei aqv. Mv baac nzunc baav mbuo mv duqv corng, mv duqv hnamv nor, ninh ziouc naaic qiex jiez nyei, ninh ziouc naaic mv haih, kungx haih zoux bun maaih da'hauv hnangv. Mv baac mbuo hnangv wuov nzunc fin-saeng gorngv nor, mbuo zuqc hnamv dangh wuov joux waac dongh auv gorngv cuotv fai nqox gorngv cuotv fai, mbuo corng dangh, hnamv dangh, longc dangh ziangh hoc liuz aeqv, mbuo maaih jiu tong cuotv nor ninh gengh longx haic. Hnangv nor Ging-Sou cingx mbuox mbuo gorngv, siepv-siepv nyei muangx mv baac mv dungx siepv-siepv nyei gorngv wuov nyungc aqv. Gorngv naaic zuqc lorqc, gorngv naaic zuqc. Hnangv nor yie naaic gaax meih, laah, meih nyei biauv naaic maaih mbu'ziex zung coux? O, maaih yietc zung hnangv oc. Maaih yietc zung hnangv oc, longx haic. Hnangv nor naaic, yie naaic jiex meih bueix jiex ndiev sofa nyei fai? Mv bueix jiex oc. Bueix jiex wuov ห้องน้ำ. Bueix jiex ห้องน้ำ. Zinh jangx fin-saeng gorngv, ninh zinh jangx fin-saeng gorngv, se gorngv hnangv gorngv waac, gorngv waac mv horpc doic liuz nor, dangh nor maaih dauh nor zuqc ganh mingh bueix gamh zung coux oc. Se gorngv maiv coux nor nziex zuqc bueix ndiev sofa mv bei. Naaiv se daaih naaic meih, yie mv baac bueix jiex gamh zung coux nyei laah. Bueix haaix diuc? Nzunc baav naaic mbuo mv hiuv lorqc, mbuo mv hiuv duqv, mv baac daaih mbuo nyiemc suei lorqc, mv baac nzunc baav mbuo haiz za'gengh ba'laqc hnangv haaix nor naaic mbuo haiz bueix jienv hnangv njormh fai nor, nzengc heix ndanc ninh fai mbuo hiuv hnangv naaic kuh yiem nor, ninh bueix gamh zung coux sekv deix. Hnangv ndau fin-saeng gorngv nor bieqc mbaengx-kuotv. Bieqc deix mbaengx-kuotv liuz nor dangh cuotv daaih nor hnyouv sienx deix nyei. Mbaengx-kuotv mv zeiz gorngv hnangv ndau wuov mbuo Janx-Taiv deix nor maaih norm ndau wuov ถ้ำหมูป่า 13 หมูป่า ถ้ำหมูป่า ถ้ำหลวง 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 za'gengh ndo hov norm mbaengx-kuotv nor, bieqc taux gu'nyuoz nor za'gengh naanh duqv cuotv. Mv baac mbuo nor se mv gamh nziex duqv bieqc duqv ndongc naaic ndo lorqc. Zeiz nyei oc, zeiz nyei hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, zeiz nyei liuz aqv, mbuo hiuv duqv oc, jangx mbuo hnamv taux gorngv maaih wuom-beqv yaac maaih wuom-suonc oc, hnangv naaic nor. Liuz mbuo zuqc ba'laqc beqv yaac mv yaauc oc, ba'laqc suonc mingh yaac mv yaauc wuov nyungc hnangv naaic nor, mbuo zuqc i bung, yie puix deix meih, meih puix deix yie. Beqv, ba'laqc beqv nyei mbuo yaac oix zuqc suonc deix oc. Ba'laqc suonc nyei mbuo yaac aengx zuqc aengx tiuv deix daaih beqv deix dien weic haih daaih lorz horpc doic, horpc jaax nor ninh cingx daaih haih mingh duqv oc, haih mingh duqv fai haih yiem duqv, mv zoux bun mbuo nyei hmuangv doic mbaaix duqv, cingx daaih haih benx hmuangv doic wuonv nyei oc, wuonv nyei gorn-ndoqv wuov nyungc hnangv naaic nor. Naaiv se gengh benx longx haic nyei qangx, longx haic nyei jauv dongh bun mbuo oix zuqc hnamv deix. Mienh muoz, meih mbuo nyei hmuangv doic ni maaih deix hnangv nor fai nor mborqv deix daaih oc. fai maiv doic mborqv daaih, mborqv deix nzaangc daaih oc. Jiu tong gorngv mbuo nyei hmuangv doic ni benx deix hnangv haaix nor oc. Auv benx wuom-beqv fai, nqox benx wuom-suonc fai liuz, mbuo aengx hnangv haaix nor haih maaih hnyouv za'eix dongh longx nyei za'eix dongh bun mbuo haih horpc doic liuz haih maiv daaih hauv nyei jauv yiem mbuo hmuangv doic camv wuov nyungc orqc. Hnangv naaic nor naaiv se benx longx. Liuz jangx fin-saeng yaac gorngv yietc nyungc gorngv, nzunc baav m'jangc dorn cuotv wuov naamh mingh zoux gong orqc, dongh ninh mbuo kouv aqv, ninh mbuo nzuonx taux biauv daaih nor, nzunc baav ninh mbuo oix, mv zeiz orqc, auv aengx nzauh la'bieiv zoih, aengx gorngv waac, aengx gorngv waac, liuz se gorngv waac naaic wuov naaic naaiv fai, nzunc baav nor mbuo auv mingh, nqox mingh zoux gong fai mingh wuov naamh nzuonx daaih nor mbuo horpc zuqc gorngv waac longx deix, lorz wuom-namx bun ninh hopv fai gorngv waac longx deix mv zeiz naaic, wuov hnangv naaiv nor aav dangh nor maaih qiex jiez nyei jauv daaih hauv nyei cuotv orqc. Mv baac nzunc baav ninh mbuo oix fongc yongh nyei nzuonx taux biauv daaih oix maaih waac longx nyei orn hnyouv orqc fai gorngv waac longx nyei liuz fai nzunc baav ninh yaac oix sekv-sekv nyei hitv deix kuonx fai hnangv nor, zuqc bun ninh mbuo duqv maaih qangx bieqc dangh wuov, bieqc dangh mbaengx kuotv bun ninh duqv hitv deix orqc. Hnangv naaic liuz, zuov ninh mbuo longx liuz maaih jiu tong wuov nyungc hnangv naaic nor. Naaiv meih gorngv daaih yie jangx taux ndau wuov, hnangv gorngv nqox zungv haih gorngv m'jangc dorn fai mbuo ganh nyei m'jangc dorn aav lamh taux biauv nor, mbuo yiem biauv nor hnangv gorngv dangv jienv domh congx fai nyungc, hnangv fin-saeng gorngv dangh jienv M16 fai ndau wuov cong-dorn wuov lorpc-lorpc nyei nor. Gengh kouv haic nyei. Se gorngv hnangv nor fin-saeng gorngv nor wuov, mbuo zuqc bieqc hnyouv deix m'sieqv dorn nyei, m'sieqv dorn naaic dauh baav naaic maaih hnyouv yiem jienv hnyouv nor, gengh zanc duqv zanc-zanc oix gorngv aqv. Weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mbu'ziex joux waac yietc hnoi nor, laaix meih jangx duqv nyei. I waanc. Ninh mbuo oix zuqc gorngv taux gaux deix i waanc joux waac. Zuqc gorngv, ndau wuov m'jangc dorn zungv mingh gau kouv nzengc, mingh gau mingh lomc fai mingh ndeic fai mingh ndau, nzuonx daaih kouv, nzuonx taux biauv ndau wuov, m'sieqv dorn dangh jienv M16 naaiv gaengh ndaangc naaiv daaih haih kouv haic. Jangx fin-saeng gorngv naaiv longx mbuo za'gengh njaaux duqv mbuo camv haic. Zeiz nyei, zeiz nyei. Maaih deix mienh muoz gorngv, O, fin-saeng gorngv daaih gengh zien haic oc, zien nyei nor orqc. Ok. Hnangv naaic nor se laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng duqv dorh mbuo daaih duqv bieqc hnyouv, duqv hnamv, duqv corng deix orqc, liuz bun mbuo duqv haih hnangv haaix nor dorh mingh longc yiem mbuo nyei hmuangv doic orqc. Mbuo nyei hmuangv doic mv zeiz hnangv nor, oix zuqc yie tiuv deix yie nyei fiem-fingx, meih yaac horpc zuqc tiuv deix meih nyei fiem-fingx wuov nyungc. Mv zeiz gorngv, o, meih oix zuqc tiuv daaih puix nzengc yie, yie zuqc tiuv daaih puix nzengc meih nor hnamv daaih, hnangv naaic nor ninh aqc nyei. Hnangv naaic nor zoux hnyungv mbuo ih jaax hnoi mbuo buatc taux gorngv lungh ndiev nyei hmuangv doic, hmuangv doic mbaaix, hmuangv doic caeqv nqoi, muangx guangc auv guangc nzox camv nqormv fungc aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo daaih maiv kangv tiuv ganh bieqc taux horpc doic daaih orqc. Yie daaih longc nyei ga'cie, yie oix hingh, meih oix hingh, yie oix hingh, meih oix hingh. Hnangv naaic nor mbuo daaih buatc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev nyei hmuangv doic nyei jauv gengh caeqv mbaaix camv haic orqc. Hnangv naaic nor, mienh muoz tov mbuo bieqc daaih muangx liuz hoqc hiuv longx haic nyei jauv. Mv zeiz hoqc hiuv liuz guangc nqoi, mv zeiz oc. Hoqc hiuv liuz oix zuqc dorh daaih longc, oix zuqc dorh daaih longc yiem mbuo hmuangv doic. Se gorngv mbuo oix bun mbuo hmuangv doic benx hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv nor, mbuo hoqc hiuv yietc zungv nyei jauv-louc yiem naaiv fin-saeng njaaux daaih yiem Ging-Sou nyei waac fai yiem naaiv deix ziex nyungc nyei longx haic nyei za'eix weic tengx mbuo hmuangv doic dorh mingh longc yiem mbuo hmuangv doic oc. Aeqv, hnangv naaic nor hnamv daaih ziangh hoc aengx zuqc jienv kuotv mingh hnangv nor, maaih nyungc fai maiv nyungc nor mbuo aengx bun fin-saeng. Mbuo bun fin-saeng ndaangc liuz nor, yie buatc maaih camv dauh ninh mbuo tov mbuo daux gaux weic dangh nqa'haav. Mbuo dongh wuov heuc yie mbuo daux gaux weic daaih nor, yie fiev jienv nyei oc. Deix yie buatc deix naaiv fiev jienv, mv baac hnangv daaih laanh fiev jienv nyei mv bei. Yie mv baac fiev deix nyei. Dangh nqa'haav laanh nor tengx meih mbuo daux gaux oc. Se laengz zingh nor ih zanc norm ziangh hoc mbuo bun fin-saeng borqv jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv corng deix liuz aeqv, yaac aengx duqv hnamv jangv deix weic ganh caux weic ganh nyei cai-doix. Jiex daaih mbuo aengx mangc ndau wuov nyei yietc yiemc, dongh wuov aengx bun nqoi benx i caax taux jiu tong nyei jauv-louc. Liuz mangc gaax ziangh hoc hnangv haaix nor dorh mbuo ndaangc yie bieqc taux aengx gauh ndo deix naaiv. Da'faam yiemc mienh se ndo wuov bun mbuo maaih bieqc hnyouv taux jiu tong nyei jauv se benx hnangv ndo wuov ganh corngh caux ndo wuov nyei taan, mbuo ganh corngh caux mbuo ganh taan, beiv taux ndo wuov nyei juangc jienv corngh caux juangc jienv taan. Ninh nyei eix leiz naaic hnangv nor, maaih dauh maaih nyungc baav nor, maaih yiemc baav mienh naaic ninh mbuo guenx caux ndo wuov nyei mbuo ganh corngh liuz aeqv, mbuo corngh cuotv daaih aqv, mbuo ganh taan cuotv. Mbuo ganh corngh, mbuo ganh taan cuotv. Mbuo ganh corngh liuz aeqv, mbuo ganh taan cuotv naaiv ninh maaih eix leiz hnangv naaiv. Ninh hnamv jienv mingh aeqv, gorngv jienv mingh. Ninh yietv hnamv cuotv m'nqorngv-famv, ei, yie nyei m'nqorngv-famv hnamv cuotv mv deix jauv, yie corngh taux mv deix jauv, yie bui taux mv deix jauv naaic, ninh nyei nzuih gorngv jienv mingh. M'nqorngv-famv hnamv jienv mingh, hnyouv mbenc jienv mingh, liuz aeqv, nzuih gorngv cuotv jienv mingh. Hnyouv hnamv taux haaix nyungc, nzuih ziouc hungh hec nyei, ndo wuov siepv-siepv nyei gorngv cuotv wuov nyungc. Ei naaic gorngv jienv mingh. Se gorngv m'nqorngv-famv mv duqv corngh, hnyouv mv duqv mbenc nor, nzuih yaac mv gorngv cuotv. Naaic se maaih yiemc mienh aeqv, ndo wuov nyei ganh corngh caux ganh taan, mbuo ganh hnamv caux mbuo ganh gorngv jienv mingh. Maiv gunv ganh dauh ndo wuov nyei corc gorngv jienv waac. Eix leiz se maaih deix haih benx i hmuangv, maaih deix haih benx yietc guanh mienh. Mbuo gapv zunv daaih ndo wuov nyei mbenc nyanc mbenc hopv fai, gapv zunv daaih taan hnyouv fai, gapv zunv daaih hoqc Ging-Sou fai, gapv zunv daaih weic daux gaux fai. Maaih mienh ndo wuov nyei haiz ganh dauh gorngv jienv ninh mbuo nyei jauv, gorngv jienv ninh mbuo nyei jauv-louc mingh. Mbuo za'naaic haiz, o, naaiv doix haic yie. Liuz nor yie hnamv yaac caux meih fih hnangv mi'aqv. Liuz yie yaac oix zuqc gorngv yie nyei buonc aqv. Liuz ninh yietv hnamv doix, yietv bieqc hnyouv nyei jauv doix, zuqc gorngv jienv mingh. Mv gunv ganh dauh corc gorngv jienv waac mv gaengh ziangx, mv baac ninh haiz nyienz mv jienv, ninh haiz nyienz mv duqv. Aav dangh yie se gorngv yie mv gorngv nor, piatv mv norm qangx mingh aqv, ndo wuov yie oix gorngv nyei waac naaic ninh ndo wuov nyei, ninh mv cuotv aqv, weic zuqc yie nyei m'nqorngv-famv yietv hnamv ganh nyungc mingh nor, yie nyei nzuih naaic ninh mv haih gorngv cuotv deix waac. Yie nyei m'nqorngv-famv muangx jienv meih mingh, muangx jienv mienh mingh, doix zuqc fih hnangv mingh nor, yie hnamv fih hnangv mingh nor, yie nyei nzuih oix zuqc gorngv cuotv. Hnangv naaic, Meiv Guoqv nyei waac heuc interruption. Interruption se ndo wuov nyei laanh doic. Ndo wuov nyei mienh gorngv jienv mingh mv gaengh ziangx liuz, mbuo za'naaic zoi mbuo nyei waac bieqc, zoi mbuo nyei la'bieiv njiec liuz, oix juangc jienv gorngv. Maaih deix benx haih laanh zuqc ganh dauh gorngv jienv nyei qangx. Yiem i hmuangv nor ninh gauh camv naaic, yiem i hmuangv naaic mbuo gauh mbienc, gauh mbienc ndo wuov nyei maaih norm eix leiz, nqox gorngv jienv wuov bung jauv fai auv gorngv jienv wuov bung jauv liuz haih doix zuqc nor, mbuo za'naaic ndo wuov nyei com bieqc norm ziangh hoc gauh siepv. Ganh dauh nor mbuo yaac maaih deix nor mbuo mv nangc bungx laangc hnangv nor zoux. Gorngv mbuo nyei a'nziaauc doic nor mbuo bungx laangc mingh laanh mbuo nyei i hmuangv gu'nyuoz gauh yietc fatv aqv. Meih gauh laanh yie, yie gauh laanh meih. Weic zuqc mbuo maaih naaiv ndo wuov ganh corngh caux ganh oix taan nyei hnyouv nor, ninh hnyouv hnamv cuotv nyei jauv naaic ninh haiz mv haih siou mv duqv lauh, oix zuqc bangc wuov norm qangx gorngv nyungc. Gorngv waac nyei qangx bun ninh se hnangv henh gau, oix gorngv haaix nyungc yaac gorngv, maiv zuov ganh dauh. Ninh maiv jangx, maaih deix naaic benx zoux guenx. Mbuo yietc nyungc naaiv yie mv zeiz gorngv doqc taux ndo wuov mbuo mv gaengh ndo wuov sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv gengh duqv Ging-Sou goiv mbuo camv haic. Ging-Sou goiv mbuo taux hoqc muangx ndo wuov hoqc corngh. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx ndo wuov, benx hoqc zieqv leiz caux hoqc gan leiz nyei mienh. Haaix dauh gorngv aeqv, mbuo bun wuov dauh gorngv ziangx mingh taux mbuo nyei buonc mbuo daaih taan. Mv norm dorngx naaiv guenx mbuo zoux yiem leiz-baaix dorngh. Tov zuiz. Yiem leiz-baaix dorngh dorh nzung wuov dauh heuc mbuo koi haav pin haav pin oc, mbuo yietc zungv koi daaih. Juangc jienv baaux, baaux ziangx liuz aengx koi lorz ganh pin, mbuo aengx zuov doic aengx lorz ndo wuov nyei ganh diuh baaux. Aengx baaux ziangx liuz taux ziangh hoc muangx doz, mbuo sekv-sekv nyei muangx fin-saeng taan doz. Muangx fin-saeng Tov zuiz zunh doz. Jangx mv benx yiem, tov zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo hoqc zieqv mv kang leiz, mbuo hoqc taaih mv kang leiz. Liuz daux gaux nyei ziangh hoc nor, mbuo gauh sekv aqv, sekv sekv nyei, weic zuqc mbuo longc norm ziangh hoc caux Zaangc Diex gorngv waac. Naaiv gauh bun mbuo maaih sung-laamz. Yie hnangv nor gorngv naaiv, yie mv gorngv doqc taux ninh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh. Mv baac yie se benx yietc dauh gorngv waac yiem mienh camv nyei dorngx. Ninh mbuo maaih yinh maaih wuic, ninh mbuo maaih jiex hnyangx fai maaih nzaanx horqc nyei jauv, maaih ndau wuov mienh camv camv nyei ziangh hoc daaih gapv zunv nor, ninh mbuo nzengc heuc yie mingh gorngv waac. Yie haiz yietc nyungc aqc haic bun yie. Se gorngv mbuo, ninh mbuo cingv yie mingh gorngv waac yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei mbu'ndongx nor, dongh yie gorngv waac nyei ziangh hoc naaic haiz gauh gorngv duqv cing weic zuqc mienh sekv sekv nyei muangx. Mv baac yie se gorngv ninh mbuo heuc yie mingh gorngv waac yiem domh zuangx nyei biauv, dongh domh zuangx dorngx, dongh mbuo mienh sienx nyei yaac yiem wuov, mv sienx nyei yiem wuov, ninh mbuo mbenc nyanc mbenc hopv daaih, hopv diuv nyei hopv, hopv mbie nyei hopv, nyanc nyei nyanc, heuc yie faaux wuov jiex mingh gorngv waac naaic, maaih yiemc oix muangx gau, maaih yiemc naaic nquin daaih ndau wuov nyei. Mv gunv haaix dauh aqv, ninh mbuo ganh yaac mv hiuv duqv ninh mbuo ganh naaic daaih ndau wuov nyei com-com nyei. Mv guanh gorngv yiem mv norm dorngx, mv guanh gorngv yiem mv norm dorngx, gorngv waac mienh yiem wuov jiex gorngv waac, ninh mbuo yiem ndiev bun nqoi maaih ziex guanh nyei ba'somv, ziex guanh nyei caangh laangh yiem ninh mbuo nyei guanh. Naaiv ndau wuov zoux bun yie gauh aqc deix yiem naaic. Liuz yie yiem naaic daaih, yie mv nangc mingh gorngv waac yiem dongh wuov domh zuangx, dongh mv cing mv coqv, mbiouh mbiouh nyei dorngx wuov, yie nzengc mv nangc mingh gorngv aqv. Weic zuqc yie haiz gorngv nyei waac naaic mbuo mbenc duqv jienv nyei, mbuo longc hnyouv nyei mbenc daaih, mbuo oix bun muangx nyei mienh gengh duqv zipv. Liuz maaih mienh mv gunv mv goux naaic, bun mbuo gorngv waac nyei mienh gorngv waac daaih haiz mv maaih hniev-soux liuz mv oix gorngv aqv. Yie gengh zanv mv deix jauv njiec camv nyei. Ninh maaih leiz taux hnangv nor, dauh baav mienh naaic ninh guenx, ninh ganh corngh, ninh ganh taan, ninh mv gunv ganh dauh. Ndau wuov nyei maaih deix ninh yaac mv, leiz nyei jauv ninh yaac mv longc jienv, leiz nyei jauv ninh yaac mv gunv. Dongh wuov mv duqv kauv hoqc ndo, mv duqv kauv hoqc hlang nyei mienh, yaac mv duqv mienh njaaux jiex mbuo, mbuo yaac mv duqv buatc jiex yietc nyeic nor. Domh mienh diex maac dorh ninh mbuo hnangv nor hlo, ong-gux dorh ninh mbuo hnangv nor hlo nor, mv nyungc mienh gorngv waac naaiv daaih za'gengh gauh camv naaic mbuo buatc hnangv jaax ninh mv zieqv leiz fai ninh mv taaih leiz. Oix gorngv haaix norm ziangh hoc yaac gorngv, oix gorngv haaix nyungc yaac gorngv, mv gunv taux ganh dauh gorngv jienv waac mv gaengh ziangx mv gaengh sung yaac ninh yaac taan ninh nyei buonc bieqc. Se weic zuqc ninh guenx, ninh guenx yiem hnyouv benx ganh corngh liuz ganh taan jienv mingh. Se gorngv dorng jaa daaih i hmuangv gu'nyuoz maaih dauh ninh guenx norm eix leiz nor, ndau wuov zoux bun ganh dauh dongh maaih yietv maaih nyeic wuov, zoux bun dauh naaic ninh kouv mi'aqv, zoux bun dauh naaic ninh haiz ndau wuov zipv mv duqv. Ndau wuov nyei doix-ngaanc ganh corngh caux ganh taan wuov dauh se ndau wuov juangc jienv corngh caux juangc jienv taan. Oix zuqc bieqc hnyouv taux maaih nyungc baav se benx ganh corngh caux ganh taan. Hnangv ih zanc yie caux mbuo ndau wuov gorngv waac nor, mv norm ziangh hoc naaic yie tiuv yie ganh. Dongh ih zanc mv norm ziangh hoc yie njaaux jienv nyei ziangh hoc naaiv, liuz yie tiuv yie ganh benx yie ganh corngh caux yie ganh taan. Mv maaih haaix dauh njaaux yie oix zuqc taan haaix nyungc, mv maaih haaix dauh aapv yie oix zuqc gorngv haaix nyungc. Mv baac yie mbenc daaih nyei naaic, yie ei jienv naaic, yie ganh corngh, yie ganh taan, yie ganh gorngv jienv mbuox meih mbuo mingh. Nyungc baav qangx naaic ninh horpc nyei. Nyungc baav qangx nor mbuo oix zuqc benx mbuo ganh corngh mbuo ganh taan. Mv baac nyungc baav qangx nor mbuo oix zuqc tiuv daaih benx juangc jienv corngh caux juangc jienv taan. Gauh camv se yiem i hmuangv gu'nyuoz yiem dorng jaa nyei jauv. Yie yaac oix zuqc hoqc nyei oc. Mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv, yie benx fin-saeng njaaux jienv mienh camv, njaaux jienv meih mbuo, mv baac yie ganh yaac oix zuqc hoqc nyei. Weic haaix diuc mbuo baamh mienh naaiv mbuo haih la'kuqv siepv, mbuo haih la'kuqv siepv haic. Dongh yie njaaux nyei ziangh hoc, yie zunh doz nyei ziangh hoc, yie mbenc yie ganh nyei hnyouv tiuv yie ganh daaih benx ga'ganh corngh ga'ganh taan. Mv baac maaih qangx dongh wuov yie yietv gorngv baac waac yie nyei buonc jiex liuz aqv. Dongh wuov yie ganh corngh yie ganh taan nyei ziangh hoc jiex liuz nor, yie oix zuqc caux jienv ganh dauh juangc jienv corngh juangc jienv taan. Yiem i hmuangv gu'nyuoz mbuo oix zuqc maaih hnangv naaic. Yiem jiu-baang gu'nyuoz bieiv zeiv nyei mienh, ndau wuov mbuo oix zuqc caux jienv ganh dauh juangc jienv corngh, juangc jienv taan liuc leiz jauv-louc lorz za'eix. Hnangv naaic, juangc jienv corngh, juangc jienv taan nyei mienh, naaiv nyungc mienh zoux ei jiu tong nyei yietc nyeic. Ninh mbuo oix maaih yietc nyeic dorh ninh mbuo. Hnangv yiem wuov horqc dorngh, yiem horqc dorngh nor, dauh dauh horqc saeng naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ndaangc ninh mbuo oix naaic waac fin-saeng, ninh mbuo oix zuqc sung buoz faaux ndaangc. Naaiv yiem fu'jueiv faix nyei, ndau wuov yiem fu'jueiv nyei horqc dorngh aqv, Meiv Guoqv nyei deic-bung naaic, yie mbuo njaaux fu'jueiv hnangv nor. Meih ndaangc meih oix naaic oix gorngv haaix nyungc, sung buoz ndaangc, sung buoz daaih bun fin-saeng buatc liuz, fin-saeng nqoi nzuih bun meih gorngv aqv, wuov nzunc meih daaih gorngv. Nor ninh maaih yietc nyeic ei ndau wuov nyei yietc nyeic. Mv nyungc mienh ninh oix hnangv naaic. Liuz ninh zoux ei jiu tong nyei leiz fai maaih taaih ginx nyei jauv. Se gorngv ndau wuov nyei mingh koi wuic nyei ziangh hoc buatc mienh mv ei ndau wuov leiz, mv taaih taux ndau wuov nyei jiu tong nyei yietc nyeic nor, zoux bun ninh buatc wuov laanh mienh naaic ninh mborqv jaax-zinh bun wuov laanh mienh aiv. M'dauh lov naaic gengh mv zieqv leiz yietc deix. Ndau wuov nyei, yie sung jienv buoz ndaangc, yie horpc zuqc gorngv ndaangc, mv baac ninh mv sung buoz. Ninh za'naaic la'guaih biu bieqc daaih, la'guaih ndau wuov hngangx bieqc daaih, la'guaih laanh bieqc daaih. Maaih deix daaih gengh hnangv nor, ninh mbuo guenx yietc nyeic mingh nor, ninh mbuo oix ganh dauh yaac caux jienv ninh mbuo zieqv naaic, taaih naaic. Jiu tong fai gorngv waac nyei jauv se yietc dauh gorngv ziangx liuz, ganh dauh cingx daaih gorngv. Mv nyungc nyei jiu tong naaiv gauh camv se yiem ndau wuov mbuo caangh laangh gong fai hnangv wuov Meiv Guoqv nyei waac yiem professional setting. Professional setting nor, dongh hnangv mbuo juangc caux dongh wuov ninh mbuo maaih cong-mengh ndo nyei mienh, cong-mengh longx nyei mienh fai mbuo ziv sic mienh fai yiem dongh wuov longc jienv nyei dorngx, yiem hungh jaa nyei dorngx fai caangh laangh naaic mbuo mangc, gorngv mbuo mangc TV mbuo buatc ninh mbuo hungh jaa nyei gong-mienh ninh mbuo caangh laangh gong nyei ziangh hoc nor, dauh dauh oix zuqc ei naaiv mingh. Mv baac yiem i hmuangv gu'nyuoz naaic mbuo mv zuqc ndau wuov nyei nzunc nzunc oix zuqc hnangv nor, mv baac oix zuqc hoqc maaih qangx naaic oix zuqc hnangv nor. Maaih qangx nor, auv gorngv ziangx liuz, nqox maanc daaih gorngv, nqox gorngv ziangx liuz, auv daaih gorngv, domh mienh diex maac gorngv ziangx liuz, fu'jueiv daaih gorngv. Hnangv nor nor ninh maaih yietc nyeic, dongh meih oix gorngv nyei buonc naaic meih duqv fong hnyouv nyei gorngv sung mi'aqv, gorngv ziangx mi'aqv. Dongh yie oix gorngv nyei buonc yie yaac duqv fong hnyouv nyei gorngv sung, gorngv nzoih mi'aqv. Domh nzoih juangc jienv gorngv, domh nzoih juangc jienv corngh, domh nzoih juangc jienv taan, domh nzoih juangc jienv zipv. Nyungc baav hlo dauh yietc dauh ganh gorngv hnangv, weic zuqc wuov dauh ninh hnamv cuotv daaih. Wuov dauh hnamv cuotv daaih ninh buatc nyei jauv nor bun ninh ganh gorngv. Ninh yietv gorngv cuotv daaih ganh dauh buatc caux nor ganh dauh aengx bun qangx juangc jienv gorngv. Naaiv yiem i hmuangv gu'nyuoz oix zuqc ndau wuov hoqc hiuv taux nyungc baav hlo dauh mbuo ganh corngh mbuo ganh taan, nyungc baav hlo dauh oix zuqc bun mbuo nyei cai-doix caux jienv mbuo corngh, caux jienv mbuo taan, liuz mbuo cingx daaih ndau wuov mv bieqc dorngc hnyouv, liuz meih yaac mv ndortv hnyouv bun yie, yie yaac mv ndortv hnyouv bun meih. Aengx tov mangc gaax ziangh hoc. Yie ndau wuov aengx bieqc da'nyeic kang nor ninh longc ziangh hoc zengv lauh deix nyei cingx daaih haih gorngv duqv ziangx. Ndau wuov yie bun mbuo mangc deix qorng zeiv ndaangc nziex mbuo zuqc zuov da'nyeic muonz fai. Yie oix gorngv taux biaa nzangh nyei jiu tong. Biaa nzangh nyei jiu tong ndau wuov nyei, mbuo mangc naaiv fangx zeiv naaiv. Hnamv daaih oix zuqc longc ziangh hoc lauh deix nyei cingx daaih haih gauh lauh jiex 30 buon nyei dorngx cingx daaih haih gorngv duqv nzengc mv deix biaa nzangh nyei jiu tong. Nziex ndau wuov mbuo zuov da'nyeic muonz fai liuz ih muonz mbuo hoqc nyei mbu'naaiv ndaangc, da'nyeic muonz mbuo maanc daaih bieqc taux mv deix biaa yiemc nyei jiu tong fai gorqv-kaeqv caux laai. Naaiv se dingh njiec mbu'naaiv liuz, juix ziangh hoc nzuonx bun ninh mbuo i dauh fin-saeng dorh mbuo ndau wuov gorngv deix jiu tong nyei waac caux mienh muoz liuz bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih borqv mingh oc. Hnangv nor laengz zingh oc. Gorqv-kaeqv maaih camv dauh nyei fiev daaih oc, fiev deix bieqc daaih gorngv, o, yie mbuo wuov benx wuom-junc oc nor oc, maaih dauh. fiev daaih liuz, liuz maaih dauh ninh fiev gorngv, yie mbuo i hmuangv, yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz naaic benx wuom-laangc nor orqc. Liuz aengx maaih dauh ninh fiev daaih gorngv orqc, yie nyei m'sieqv dorn naaic la'ngopv camv haic. Ninh la'ngopv camv nor weic zuqc ninh hiuv duqv ndo wuov gong-bou camv. Hiuv duqv gong-bou camv, hiuv duqv nyungc-nyungc jauv camv yiem mbuo nyei ndo wuov hmuangv doic janv maaih ninh se daaih maaih waac camv, maaih nyanc jauv, weic zuqc ninh nqorngv-famv ninh hnamv camv haic, hnamv nyungc hnamv nyungc, oix zuqc nyungc oix zuqc zoux, nyungc oix zuqc zoux, nyungc oix zuqc mbenc, nyungc oix zuqc mbenc, zoux bun ninh mv cing mv coqv nyei m'sieqv dorn naaic ninh gengh zoux bun ninh, ninh se daaih maaih waac camv aqv. Wuov nyungc mv ziangx, wuov nyungc mv ziangx, nyungc ziangx. Naaiv mbuo bieqc dingc hnyouv ninh nor daaih longx nyei lorqc. Bieqc hnyouv deix orqc. Yaac cingx daaih buatc maaih dauh nor, ndo wuov Norng Lungh fai, naaiv ninh gorngv ndo wuov, weic zuqc mbuo nyiemc suei se weic zuqc mbuo bun ndo wuov m'sieqv dorn ให้เกียรติ mbuo mienh waac heuc hnyouv. Taaih fai? Taaih fai, weic zuqc mbuo bun ninh duqv zipv taaih, bun ninh duqv zipv taaih, bun mbuo m'sieqv dorn duqv zipv taaih nor mbuo se daaih nyiemc suei. Se gorngv m'jangc dorn nzaeng hingh wuov dauh nor, yie buatc nor daaih hnangv nor gorngv, da'faanh nor kungx nzaeng hingh yaac maaih nyei. Za'gengh norm dorngx ndo wuov longc jienv nyei mv baac oix mbuo benx m'jangc dorn nyei mienh. Se gorngv nzunc nzunc meih ndo wuov benx nyiemc suei, nyungc-nyungc meih benx nyiemc suei nor, ninh yaac mv longx. Ninh bouc m'sieqv dorn duqv saaix mingh liuz nor, m'sieqv dorn haaix zanc yaac kungx oix nzaeng hingh, nzaeng hingh naaic. Nor ndo wuov nyei, oix zuqc haih horpc nyei. Maaih dauh baav m'jangc dorn ninh mbuo mv haih dorh ninh mbuo ganh liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo ganh hnangv ndo wuov nyungc zeiv, hnangv juv kungx maatv jienv dueiv yiem hnangv. Ndo wuov nyei auv njang m'zing yaac mv maaih doic aqv. Auv qiex jiez seix deix yaac mv maaih doic aqv. Hnangv nor nor, ndo wuov auv gauh mv taaih nyungc nqox. Liuz wuov fu'jueiv yaac ndo wuov nyei mv haih taaih die benx wuonv nyei bieiv zeiv. Nor, oix zuqc haih horpc nyei, oix zuqc haih doix dangc nyei. Fin-saeng dauh longx aqv lorqc. Se gorngv m'sieqv dorn ninh maiv taaih ninh nyei nqox nor, mv baac weic haaix zanc gorngv ninh maiv taaih ninh ganh, mv taaih ninh hmuangv doic aqv. Oix zuqc mangc horpc nor orqc. Haaix nyungc horpc zuqc suei se nyiemc suei, mv baac haaix nyungc mv horpc zuqc nyiemc suei nor, maiv dungx nyiemc suei orqc. Laai buatc dauh baav m'sieqv dorn naaic, ninh za'gengh caengx ninh mbuo m'jangc dorn faaux. M'deix za'gengh haiz benx yietc dauh m'sieqv dorn, yie haiz oix ceng haaix nyungc m'sieqv dorn. Dongh ninh za'gengh maaih za'eix, ninh yaac za'gengh maaih cong-mengh, naaiv ninh za'gengh caengx ninh m'jangc dorn faaux daaih. Se gorngv ninh m'jangc dorn faaux daaih, yaac baeng ninh mbuo hmuangv doic, baeng ninh ganh, baeng ninh fu'jueiv, baeng ninh mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv faaux daaih, duqv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, ninh mbuo yaac maaih baengh orn nyei. M'sieqv dorn za'gengh benx longc jienv haic dauh lorqc, oix zuqc caengx. Da'faanh m'jangc dorn nor mv baac naanh duqv caengx nyei, mv baac se caengx mv faaux yaac maaih nyei. Mienh maaih camv. Wuov ชมพูนุช gorngv, O, nyei m'jangc dorn gorngv yie benx wuom-beqv nor. Hnangv nor meih ganh ni, meih ganh gorngv meih benx haaix nyungc wuom? Ei, daaih benx wuom-beqv fai lorqc? Yie naaic ชมพูนุช lorqc, mv zeiz naaic meih laah. Mv zeiz, wuov ninh nyei m'jangc dorn gorngv ninh orqc. Ninh m'jangc dorn gorngv ninh, ninh m'jangc dorn gorngv ninh benx wuom-beqv nor, ninh ganh gorngv ninh benx haaix nyungc wuom nyei maah. Fiev daaih oc, fiev daaih mbuox dien. ชมพูนุช ninh gorngv, yie ganh, ninh gorngv, yie ยอมเงียบมากกว่า naaiv ninh gorngv. Ok. Hnangv naaic nor mienh muoz nor se orqc, laengz zingh weic ih muonz mbuo duqv daaih lengc jeiv nyei juangc jienv orqc, hnamv taux naaiv deix jiu tong nyei jauv orqc, camv yiemc jiu tong nyei jauv. Taux mbuo hiuv hoqc hiuv taux orqc, mbuo maaih camv yiemc nyei jiu tong lengc jeiv nyei orqc, maaih wuom-beqv caux wuom-sienc orqc. Maaih wuom-beqv caux wuom-sienc, mbuo benx wuom-beqv fai benx wuom-sienc fai? Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mv gunv mbuo benx wuom-beqv fai orqc, auv benx wuom-beqv fai nqox benx wuom-sienc fai nqox benx wuom-beqv, auv benx wuom-sienc fai, mbuo i bung oix zuqc datv ganh daaih puix mbu'ndongx wuonc horpc doic orqc. Hnangv naaic nor, naaiv se benx haih zoux bun mbuo hmuangv doic haih benx horh nor horh qiex fai benx hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz aengx jangx taux aengx maaih taan hnyouv orqc, i nyungc taan hnyouv caux taan dauh, hoc dauh. Fih hnangv nyei naaiv mbuo yaac benx yietc nyungc dongh wuov mbuo yiem hmuangv doic mbuo duqv hoqc hiuv liuz mbuo yaac hnamv taux gauh camv norm sieqv dorn naaiv ninh daaih oix taan hnyouv orqc, gorngv ndo nyei maaih nyungc gorngv cuotv nzengc. Mv baac mbuo m'jangc dorn naaiv se kungx oix taan hoc dauh nyei jauv, taan ga'nyiec, taan yietc kang yietc kang nyei. Mv baac sieqv dorn oix qiemx zuqc nzunc baav mbuo m'jangc dorn mv baac oix zuqc taan deix hnyouv orqc, maaih hnyouv yiem hnyouv gorngv hnamv daaih nyei jauv fai maaih hnyouv hnamv jienv nyei jauv fai, fai maaih hnyouv qiex jiez fai maaih hnyouv mv buangv hnyouv haaix nyungc fai mbuo yaac haih taan cuotv daaih. Se gorngv nzunc baav mbuo haih taan hnyouv cuotv daaih, naaiv yaac benx longx nyei jauv orqc, mbuo duqv gorngv cuotv mingh ziouc benx longx nyei qangx orqc. Se gorngv mbuo nyei m'sieqv dorn mv taan hnyouv bun mbuo, yie hnamv daaih gauh nzauh deix. Se gorngv ninh maaih hnyouv taan bun mbuo muangx, mbuo yie za'gengh oix zuqc muangx ninh. Mv gorngv meih nqox taan hnyouv bun meih muangx, meih yaac zuqc muangx mingh. Se gorngv maaih norm hnoi meih maiv muangx ninh aqv, zoux camv nzunc deix nor ninh maiv taan bun meih nor, mv nzunc nor meih gauh nzauh. Mv nzunc nor meih maaih hnyouv bun taan deix bun yie muangx maah, taan bun yie muangx. Ninh butv jiex nor ninh maiv taan loh. Gauh nzauh nzunc nor. Hnangv naaiv mbuo zuqc yiem deix mbu'ndongx qangx oc, yiem deix mbu'ndongx. Se gorngv ninh mv taan mbuox mbuo nor, ninh haih mingh taan mbuox ganh dauh. Hnangv gorqv-kaeqv gorngv nor, nzunc mbuo gauh nzauh. Nzunc nor nzauh, nzunc nor nzauh. Hnangv naaiv se taan hnyouv nyei jauv naaic mv baac benx yietc norm wuov longx nyei qangx orqc. Mbuo yie za'gengh se gorngv m'jangc dorn taan camv yaac mv benx, haaix nyungc m'sieqv dorn taan camv benx, se gorngv mv baac meih yaac muangx yie, yie yaac muangx meih liuz nor mbuo ganh haih maaih horh nor hnyouv la'haaix nor za'gengh haih longx haaix lorqc orqc. Mv gorngv taan hnyouv taan hoc dauh nzunc baav mv baac mbuo zuqc taan hnyouv, nzunc baav se zuqc taan hoc dauh nyei. Aengx caux fin-saeng aengx gorngv taux ndau wuov corngh, corngh mv baac gengh yietc norm hoc dauh za'gengh longc jienv. Nzueic baengc mv butv aqv, ciepv ziex ndaangc hnangv jangx lai gorngv nor orqc. Mbuo corngh ndaangc, mbuo corngh liuz cingx daaih gorngv, taan cingx daaih taan. Naaiv fin-saeng gorngv, ninh gorngv taux nyungc zeiv ndau wuov mbenc duqv longx nyei, corngh duqv longx nyei, mv baac mingh taan bun mienh muangx, mienh mv muangx naaic haiz gouv haic. Mbuo se laengz zingh, laengz zingh fin-saeng. Maiv jangx fin-saeng gorngv nor, lengc jeiv nyei nor, m'sieqv dorn gauh camv benx wuom-beqv fai mv hnangv naaic nor, fai gauh camv. Naaic ninh mv hnangv ndau wuov yiem deix zoux guenx. Yie mv duqv gorngv muonc, mv baac se gorngv mbuo beiv mangc taux wuom naaic ninh maaih wuom-beqv, ninh maaih wuom-taan. Wuom-taan naaic ninh yiem mbu'ndongx, wuom naaic ninh taan, taan wuov, wuom-sienc naaic ninh za'gengh sienc nyei, sienc nyei. Maaih deix sienc cong naaic ninh haih benx wuom-domh hnangv gorqv-kaeqv gorngv nor. Ndau wuov wuom naaic maaih yiemc ninh gengh beqv nyei, liuz maaih yiemc naaic ninh mv nangc beqv, ninh yaac mv nangc sienc. Mbuo mienh waac heuc wuom-taan. Liuz dongh sienc wuov nor mbuo heuc wuom-sienc. Liuz yiem naaic wuom-sienc ninh aengx njiec benx wuom-domh. Wuom-domh naaic gengh mv mingh aqv, juov naaiv. Ndau wuov nyei, mbuo gorngv taux ndau wuov nyei gorngv siepv caux donx naaiv yiem deix mbuo yietc dauh yietc dauh mienh guenx, mbuo haih tiuv nyei. Se gorngv mbuo nyei domh mienh diex maac dorh mbuo hnangv nor guenx nor, maaih deix mbuo zipv maa nyei eix leiz, maaih deix mbuo zipv die nyei ndau wuov eix leiz. Hnangv ih zanc mbuo buatc nor, ndau wuov pou-tong nor m'jangc dorn ndau wuov gorngv waac nyei jauv gauh zoqc, mv baac yiem yie mbuo i hmuangv naaic mv zeiz. Yie gorngv waac ndau wuov camv nyei mienh, mv baac yie yietc yie ndau wuov nyei hnyouv naaic, maaih qangx naaic yie hnamv ndo nyei, yie guenx taux hoc dauh weic zuqc yiem yie kauv hoqc nyei jauv, yie kauv hoqc nyei jauv naaic mbenc daaih tengx mienh, tengx mienh, tengx mienh naaic, yie hnamv taux za'eix, lorz za'eix tengx mienh, lorz ndau wuov waac-dau, lorz bun jaiv nyei jauv tengx mienh. Mv baac yiem m'sieqv dorn nor ninh taan naaic ninh oix taan muonc taan ndo nyei, gorngv taux camv nyungc nyei. Yie yaac oix zuqc hoqc muangx ninh. Maaih qangx naaic haiz maiv maaih noic. Naaiv yie mv maaih deix qangx, yie maaih nduqc 5 buon fai 10 buon, yie zuqc tiux mingh ganh nyungc aqv. Mv baac ninh qiemx zuqc nyei ziangh hoc naaic gauh ndaauv naaic. Se gorngv yie piatv norm qangx nor, diex hnoi yie zuqc lorz norm qangx daaih bun ninh ndau wuov haih taan duqv nzengc aqv. Se maaih deix naaic yietc dauh ninh yietc nyungc maaih deix, mbuo mv fih hnangv. Maaih deix naaic ninh yietc dauh naaic ninh ndau wuov nyei maaih deix beqv, maaih deix sienc zorpc jienv ninh benx wuom-taan. Mv baac pou-tong se ndau wuov ninh bieqc benx naaic deix i yiemc mienh bun mbuo gauh hungh hec zieqv mbuo ganh. Maaih deix ninh yiem mbu'ndongx yaac maaih. Ok. Aengx hnangv nor orqc, laengz zingh ih muonz mbuo nyei hoqc hiuv nyei jauv se maaih ndongc naaiv orqc. Hnangv nor liuz mbuo zuov jienv dinh norm leiz-baaix orqc, mbuo aengx manc-manc nzuonx daaih buangh doic aengx juangc jienv hoqc hiuv. Liuz gauh kaav wuov norm ziangh hoc setv mueiz mbuo oix longc diqv dienv ziangh hoc daux gaux weic naaiv deix mienh muoz hnangv nor tov fin-saeng tengx daux gaux weic naaiv deix mienh muoz orqc. Maaih gauh kaav duqv buatc taux deix dauh fai ih nyei nza'hmien buonc nor, buatc taux wuov dauh ninh gorngv heuc, ninh heuc ທິວາພອນ orqc, gorngv Janx-Taiv mbuox, mv baac heuc nyungc benx ninh gorngv ninh nyei die, ninh nyei die, ninh nyei nauz, ninh nyei njiec aengx caux i dauh fun nor, i dauh fun sieqv benx COVID nor. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic naaiv dauh, hnangv nor tov dangv fin-saeng tengx daux gaux weic. Aengx caux yietc dauh oc, ziangh dorc Liuh Ziou ninh yaac fiev daaih gorngv, dorc Liuh Ziou ninh aengx da'nqaang nzuonx daaih bieqc ndie-sai biauv nyei orqc, tauv qiex kouv orqc, ninh butv wuov piom nyei baengc orqc. Hnangv naaiv nor hnamv daaih oix zuqc zuov jienv ninh henv deix nor oix zuqc bun chemo nor. Hnangv naaiv nor yaac tov daux gaux weic naaiv deix nyei dauh. Aengx caux jienv orqc buatc muangx loqc, muangx loqc mv baac bieqc naaiv daaih mv hiuv duqv gorngv ninh aengx yiem biauv fai yiem ndie-sai biauv mv bei, weic zuqc ninh nyei piom fih hnangv nyei butv piom paaix piom daaih yiem 2 hlaax nyieqc 3 hlaax nyieqc mv baac se mv gaengh haih longx oix duqv jiex oix zuqc zuei daaih liuz zorqv hlaang bungx wuom yiem piom wuov orqc, bun wuom nziaamv wuom cuotv orqc. Hnangv naaiv nor tov aengx daux gaux weic naaiv dauh da'faam dauh heuc muangx loqc nor orqc. Hnangv naaiv nor nyei nza'hmien buonc dongh yie mangc buatc naaiv maaih buo dauh oc. Gauh kaav ninh duqv buatc taux ganh dauh nyei fai? Yie buatc dauh ndau wuov Liuz Lakv ninh gorngv heuc mbuo tov daux gaux weic Gauv Ziou, dongh wuov maaih janx mbuox gorngv Mbun Jalavatv naaiv fai ninh hmuangv doic nor orqc. Dongh dauh naaiv Liuz Lakv hnangv gorngv benx zuqc ninh mbuo nyei hmuangv doic, mv zeiz ninh ganh nyei hmuangv doic mv baac benx ninh nyei, hnangv gorngv ninh muoz-doic, ninh muoz-doic nyei hmuangv doic, tov daux gaux weic. Aengx caux dauh Goiv Hin, Goiv Hin ninh gorngv ninh yiem Sien Lorh, ninh gorngv Goiv Hin sai dangh yie hnamv daaih ninh yiem Sien Lorh nor, daux gaux weic deix ninh weic zuqc Sien Lorh naaiv benx ndau wuov COVID baengc camv haic. Yie hnamv daaih ninh mv baac gamh nziex deix mv deix jauv, mv hiuv duqv gorngv ninh baqv ndie fai mv baqv ndie, se tov daux gaux weic deix ninh orqc. Liuz nor maaih dauh ndau wuov Laamc, wuov dauh ga'naaiv bungx mengh nor beiv ninh gorngv ninh fiev nduqc nangv nyei, ninh gorngv ninh jaang mun haic nor, se daux gaux dauh bungx mengh oc, heuc bungx mengh dauh naaiv yiem Janx-Zei deic-bung. Maaih dauh yie buatc Faam Jiem nor fai ninh gorngv heuc dauh Cing Youz nor fai, se yiem wuov ninh nyei Cing Youz yiem ndau wuov ndie-sai biauv, haiz gorngv yiem hnangv Meiv Guoqv nor ni. Yie hiuv duqv gorngv maaih dauh mienh dau gorngv mv dauh nor yiem Meiv Guoqv nor. Faam Jiem oc, Faam Jiem heuc tengx daux gaux weic. Jaang Janx-Zei doqc mv nangc hingh nor, buatc ninh tingx faaux guaax mingh. Naaiv se jangx duqv mbuoqc naaiv se daux gaux weic mv baac hiuv duqv Tin-Hungh hiuv nyei lorqc. Jangx dauh muangx loqc ninh yaac fiev daaih aengx jaa deix oc. Jangx yie gorngv liuz ninh aengx jaa deix, ninh gorngv wuov haiz tauv qiex mv gaux oc, tauv qiex mv gaux nyei ga'sie mbuoqc yaac mun, mun gorn oc, hnangv naaiv nor, haiz zungv haiz jangx lamh diemv duqv lamh daic nor. Ninh gorngv nor tov daux gaux weic njang hnoi oix zuqc aengx mingh lorz ndie-sai nor, hnangv nor tov daux gaux weic. Hnangv naaiv nor. Ok, nor tov fin-saeng oc div mbuo daux gaux weic naaiv deix yietc zungv hoc dauh oc. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo longc hnyouv duqv maaih qangx gapv caux yie mbuo nyei mienh muoz-doic yiem ziex norm guoqv. Maaih deix yie mbuo yaac liemh mv hiuv duqv ninh mbuo yaac mv buatc jiex. Mv baac mv gunv hnangv haaix nor, Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc mouz laanh mienh, mouz diuh maengc cuotv seix yiem baamh gen se Ziouv ganh nyei en bun daaih. Mouz laanh mienh, yie mbuo nyei yiem seix zaangc yie mbuo ziangh duqv mbu'ziex hnyangx daaih taux ih zanc yie mbuo buangh nyei haaix nyungc sin zaangc nyei baengc, nqorngv-famv nyei baengc, lingh wuonh nyei baengc, Ziouv Tin-Hungh yaac hiuv nzengc. Ih muonz maaih ziex dauh duqv juix ninh mbuo nyei waac-tov bieqc naaiv dienx taaih. Maaih deix yie mbuo zipv duqv, maaih deix yie mbuo nyei m'zing zipv mv duqv, doqc mv hingh. Mv gunv hnangv nor, Ziouv yaac buatc, Ziouv yaac hiuv duqv nyei. Ih zanc norm ziangh hoc maaih ziex dauh mienh muoz duqv fungx mbuox bieqc daaih. Maaih deix gorngv maaih piom nyei baengc, zoux bun ninh mbuo tauv qiex zietc, tauv qiex mv buangv hnyouv, zoux bun ninh mbuo haiz aqc haic, zoux bun ninh mbuo sin zaangc mun, sin zaangc mau njiec. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv nyei Dorn, Ziouv nyei Sieqv, mv maaih haaix dauh hnamv yie mbuo baamh mienh ndongc meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nyei cai-doix, yie mbuo nyei domh mienh diex maac hnamv yie mbuo yaac mv ndongc Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo. Ndie-sai ndongc haaix longc hnyouv goux fai maiv longc hnyouv, yaac maiv ndongc Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv yie mbuo toux, hiuv duqv yie mbuo longx. Yiem ndie-sai mbenc daaih nyei ndie nyungc baav haih zoux mbiex yie mbuo nyei ga'naaiv mun hnangv, mv baac zorc mv duqv yiem gu'nyuoz gorn-ndoqv. Ziouv Tin-Hungh ganh hiuv nzengc mouz laanh mienh, yie mbuo nyei jaan, yie mbuo nyei orv-hlaangv, yie mbuo nyei mbungv, yie mbuo nyei ndopv, yie mbuo nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor benx cuotv daaih, maaih haaix nyungc baengc Tin-Hungh ganh hiuv nzengc. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo tov juix mienh muoz doic bun meih. Muangx loqc ninh maaih nyei ga'sie mun benx hnamv daaih nziex haih benx mbuoqc baengx baengc, zoux bun ninh kouv caux jienv ninh nyei piom hoic ninh naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh hluo taux ninh nyei sin, zorc dongh maiv wangc siangx nyei dorngx, maiv doix-diuc nyei dorngx haih duqv longx daaih. Yie mbuo aengx jangx taux Liuz Lakv nyei jouh nyei waac caux Mbun Jaa-Laa Lakv nyei jauv, ninh nyei ga'naaiv mun goiv hin caux jienv ndau wuov bungx mengh, aengx caux maaih ziex dauh mienh muoz doic dongh yie mbuo jangx mv taux fai jangx mv duqv ninh mbuo nyei mbuox. Ninh mbuo maaih deix juix bieqc daaih, yie mbuo yaac piatv wuov deix. Ninh mbuo nyei buonv-sin, ninh mbuo kungx haih gorngv cuotv mun haaix norm dorngx, mun haaix norm dorngx hnangv, mv baac zien-zien ninh mbuo mv hiuv duqv baengh gorn yiem haaix. Ziouv aac, yie mbuo mv zeiz ndie-sai, mv baac Ziouv benx ndie-sai. Yie mbuo benx mau nyei mienh, mv baac Ziouv benx henv maaih qaqv maaih lingc nyei mienh. Yie mbuo benx haih gox, sin zaangc haih nyauc haih huv, yie mbuo nyei ziangh maengc haih nangv jienv mingh, mv baac Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem, Ziouv Tin-Hungh maiv goiv yienc. Ziouv Tin-Hungh haih borqv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih duqv longx faaux. Hnangv naaic, Zaangc Diex, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei mienh muoz doic, ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei buoz maan jienv ninh mbuo mun nyei dorngx. Mienh muoz doic, norm ziangh hoc gunv zorqv meih mbuo nyei buoz maan jienv meih mbuo mun nyei dorngx, mbuox Ziouv Tin-Hungh, mbuo juangc jienv juix meih mbuo nyei ga'naaiv mun mbuox Ziouv Tin-Hungh, hnamv taux ganh nyei ziangh maengc maaih haaix norm dorngx mbuo ziqc zuiz Ziouv, mbuo yaac nyiemc bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex ganh dau Ziouv nyei Dorn, Ziouv nyei Sieqv qiemx zuqc nyei dorngx, ninh mbuo tov nyei dorngx, weic zuqc Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo gorngv, yie mbuo tov ziouc duqv, yie mbuo lorz ziouc buatc. Yie mbuo daux gaux nyei ziangh hoc yie mbuo nyiemc yie mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, yaac Ziouv Tin-Hungh yaac oix guangc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo maaih nyei baengc, yietc zungv baengc Ziouv oix zorc longx. Hnangv naaic yie mbuo nyei buonv-sin mv gunv maaih haaix nyungc, yie mbuo sienx meih, yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih benx yie mbuo nyei ndie-sai, haih tengx duqv mv deix mienh muoz doic, bun ninh mbuo nyei ga'naaiv mun haih sienc njiec, bun ninh mbuo gu'nyuoz mun ndo haic nyei dorngx, dongh ndie-sai mv hiuv fai mv haih lorz mv buatc, zaah mv cuotv nyei baengc wuov Ziouv ganh hiuv nzengc. Ziouv aac Ziouv, meih ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc yie mbuo buatc gorngv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh maiv yietc nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. M'zing maengh nyei mienh yaac haih mangc buatc jauv, normh ndung nyei mienh yaac haiz waac, ga'naaiv hngongx maiv haih gorngv waac, Ziouv yaac bun ninh mbuo nyei mbietc haih gorngv cuotv waac daaih. Daic mingh Ziouv, buo hnoi sin zaangc huv nzengc, orv huv nzengc, mv baac Tin-Hungh aengx haih bun nangh daaih. Hnangv naaic yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh, dongh yie mbuo maaih lamh bangc lamh kaux nyei Ziouv. Naaic tov juix mv deix yietc zungv mienh muoz doic nyei sin, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei lingh wuonh bun Zaangc Diex oc. Dongh yie mbuo gorngv taux deix Ziouv yaac hiuv. Maaih dauh muoc, ninh nyei mbuox heuc Lulu. Ninh sienx Ziouv daaih, ninh yaac ganh yiem ganh norm deic-bung. Ninh nyei fu'jueiv yaac yiem ganh norm deic-bung, zoux bun ninh nzauh, zoux bun ninh lorz mv duqv dorngx mingh zoux leiz-baaix. Ninh yaac mv maaih Ging-Sou, ninh yaac zieqv mv duqv nzaangc. Hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh bun mv dauh muoc haih m'zing haih nqoi daaih, haih zieqv duqv nzaangc liuz bun mienh muoz doic haih juix Ging-Sou mingh bun ninh haih njaaux ninh hnangv haaix nor doqc Ging-Sou. Ih zanc ninh yaac caux jienv yie mbuo yiem naaiv nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh zorng-mbenc bun mv dauh muoc aengx caux jienv ziex dauh dongh siang-sienx nyei mienh, ninh mbuo gengh mv gaengh fingv Ging-Sou nyei jauv, ninh mbuo yaac mv hiuv Ging-Sou nyei jauv ndo, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh ganh njaaux ninh mbuo, dongh mienh muoz-doic ih muonz muangx jienv, mbenc jienv hnyouv oix zipv Ziouv, oix sienx Ziouv wuov deix, tov Ziouv yaac fih hnangv nyei oc. Ziouv ganh koi ninh mbuo nyei hnyouv m'zing, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv, qiemx zuqc Njoux En fungx ninh mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh oc. Dor-ziec haic Zaangc Diex, ih muonz yie mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei jauv yietc zungv se bangc Ziouv njaaux yie mbuo, bangc Ziouv dorh yie mbuo, ceng meih taaih meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Aengx tov zuiz camv nor, yiem aengx setv mueiz naaiv aengx tov daux gaux weic deix dienv dauh orqc. A'hnoi yie mingh mangc yietc dauh gux liuz yie jangx jienv gorngv oix daux gaux weic nor mv baac la'kuqv mingh. Hnangv nor naaiv tov bangc norm qangx daux gaux weic dangh, daux gaux weic dangh naaiv guangv gux orqc, ninh faaux ndiangx liuz ndortv ndiangx yiem Hueix Naang Ngiuv nyei jiu-baang doic. Liuz ninh ndortv ndiangx daaih ih zanc yiem jienv ndie-sai biauv. Ziouc mangc X-ray gorngv ninh nyei la'saengx mbungv nauv fai mv nauv mbenv, mv baac haiz ninh gorngv haiz mun gorx nor, kauv qiex yaac mun gorx, dongz yaac dongz mv duqv. Mv baac ziouc mangc X-ray gorngv mbungv mbaeng nor, กระดูก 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 liouc gorngv mv deix แตก nor, กระดูกร้าว nor orqc, hnangv naaic nor, dih daanx mbungv ร้าว nor, hnangv naaiv nor tov aengx daux gaux weic deix dien naaiv dauh gux orqc, naaiv guangv gux, yaac aengx maaih dauh dorn nor heuc Loz Dorn nor, Loz Dorn se ninh nyei jaang mun, ninh mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh mv baac ninh oix daaih lorz Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor tov daux gaux weic Loz Dorn ninh nyei jaang mun orqc. Liuz ninh nyei m'sieqv dorn nor sienx Tin-Hungh nyei. Liuz aengx caux jienv yietc dauh heuc Ceng Jiem nor orqc, se wuov faam siang-sienx nyei wuov dauh faam wuov, ninh nyei m'jangc dorn heuc Ceng Jiem nor wuov, ditc jaang orqc, jaang mun. Hnangv naaic nor aengx tov longc naaiv norm ziangh hoc aengx daux gaux weic dangh naaiv deix buo norm hlo dauh orqc. Laaix yie maaih dauh jangx, ninh a'hnoi caux yie gorngv liuz nor yie daux gaux weic ninh, mv baac ninh gorngv yie mbuo, yie laengz jienv waac gorngv, dangh yie mbuo bieqc naaiv dienx taaih nor cingx ninh daux gaux deix nor. Yie m'zei la'kuqv ninh nyei mbuox, mv baac yie hiuv duqv gorngv ninh yiem Laauh Guoqv orqc, ninh benx yietc dauh m'sieqv dorn orqc, ninh maaih buo dauh fu'jueiv nyei aqv. Ninh m'jangc dorn nor ninh mbuo mingh tengx ndau wuov Janx-Kaeqv mangc norm ziuh biouv, goux norm ziuh biouv. Naaiv ninh mbuo goux zuqc mienh, mienh dongh ndau wuov gong-mienh, ninh mbuo mangc gong-mienh ndau wuov fioux naaic norm ziuh biouv ndeic la'haaix, gaeqv norm ziuh biouv nyei jauv la'haaix. Naaiv ninh gorngv heuc tov daux gaux weic deix ninh nyei ndau wuov i bung nyei domh mienh, i bung nyei domh mienh. Yie mv gaengh hiuv duqv gorngv daaih maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac i bung nyei domh mienh, ninh mbuo gorngv tov daux gaux weic deix ninh mbuo, ninh mbuo maaih camv nyungc jauv nyei yiem ninh mbuo hmuangv doic. Nor se tov daux gaux weic dauh mv dauh muoc oc, mv dauh muoc. Yie lomh nzeix la'kuqv ninh nyei mbuox, heuc dangh ga'naaiv daaih muangx nyei mv bei la'kuqv deix nor tov zuiz. Naaiv ninh mv baac hnamv daaih taux mbuo yiem naaiv nyei mv bei. Laengz zingh. Nor aengx tov fin-saeng div mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo aengx jangx taux i ziex dauh Ziouv nyei naamh nyouz, benx yie mbuo baamh mienh nyei muoz-doic cien-ceqv, Ceng Jiem, Naaic Guangv caux Loz Dorn aengx caux maaih deix dongh yie mbuo jangx ninh mbuo nyei mbuox mv nzoih. Weic zuqc yie mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv yie mbuo mv gorngv cuotv nzuih, Ziouv zungv hiuv ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic, dongh dauh dauh yiem hnyouv mbenc jienv hnyouv fai duqv gorngv cuotv daaih mbuox yie mbuo, yie mbuo la'kuqv nyei mbuox, Ziouv Tin-Hungh zungv mv la'kuqv yietc dauh. Ziouv Tin-Hungh zungv mv bungx ndortv yietc dauh. Weic zuqc yietc dauh mienh hnangv yaac longc jienv bun meih, hnangv yietc norm zinh Ziouv njaaux yie mbuo, yietc norm zinh lorz mv buatc, wuov dauh auv-guaav zungv ziangh muonz nyei diemv zieqc dang daaih mingh lorz. Se gorngv yietc dauh ba'gi yungh dingx laaih mingh, ninh nyei yungh ziouv zungv mv haih guangc yietc dauh ba'gi yungh, zungv oix cuotv mingh lorz taux buatc. Hnangv naaic yie mbuo nyei ziangh maengc jaaix yiem Ziouv nyei nza'hmien, Ziouv Tin-Hungh nyei bu nziaamv liouc bun yie mbuo za'gengh jaaix haic. Mv gunv yie mbuo gox lunx domh mienh fu'jueiv, yie mbuo benx haaix yiemc mienh, yie mbuo nyei ziangh maengc jaaix haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx naaiv deix mienh muoz-doic, dongh ndorpc ndiangx, buangh zuqc mbungv mbaeng, dongh jaang mun, dongh sin zaangc mun, mun yiem nyutc zeiv, yiem hlan, yiem piom, yiem ziex norm dorngx nyei nziaamv hlang, nziaamv gaam, nziaamv hmei, nyouh yietc zungv deix. Yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox tengx naaiv deix mienh muoz-doic haih duqv longx henv daaih, bun ninh mbuo nyei buonv-sin wangc siangx daaih, bun dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc nyei ndie, se gorngv buatc jienv yiem ndie-sai biauv, bun ndie-sai yaac mv dungx nzaeng qiemx longx nyei ndie tengx baqv tengx zorc mun nyei mienh haih duqv longx daaih. Dongh njiec mv duqv taux mungv mingh buangh ndie-sai, bangc ndie-sai nyei ndie wuov deix, yie mbuo yaac bangc Tin-Hungh benx ninh mbuo nyei ndie-sai zorc mouz laanh mienh oc. Ziouv aac, aengx maaih camv dauh nyei lorqc yiem naaiv gu'nyuoz, dongh mv duqv juix waac bieqc fai maaih deix ninh mbuo oix mborqv nzaangc bieqc mv baac ninh mbuo mv haih mborqv nzaangc, ninh mbuo nyei m'zing mv zieqv nzaangc, liuz yaac mv haih duqv taan ninh mbuo nyei ga'naaiv buix bun yie mbuo yiem hnyouv hnamv taux hnangv. Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dau mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx hnyouv qaqv bun ninh mbuo haih diev duqv yiem naaiv aqc nyei qangx weic zuqc baengc nyei jauv taux haaix dauh nyei sin yaac za'gengh zoux bun yie mbuo aqc duqv diev haic. Tov Ziouv ganh bun ninh mbuo maaih noic, bun ninh mbuo maaih ngaih touh, yaac bun ninh mbuo bungx laangc nyei Ziouv Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo haih jiex duqv norm qangx oc. Yie mbuo dor-ziec haic Ziouv haiz yie mbuo nyei daux gaux waac, yaac dau yie mbuo nyei daux gaux waac bun yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor laaix maaih deix hnyouv nqa'haav laai fai? Hnangv nor norm leiz-baaix, leiz-baaix feix oc, leiz-baaix faam buangh liuz m'sieqv dorn, leiz-baaix feix mbuo maaih zingh ginx waac orqc. Hnangv naaiv nor norm leiz-baaix feix mbuo maaih mienh daaih taan zingh ginx waac nyei oc. Hnangv naaiv nor liuz hnamv jienv daux gaux jienv gorngv naaiv norm leiz-baaix hmz se bieqc siang-hlaax aqv. Mbuo hnamv jienv zanc-zoih fin-saeng aengx duqv nzuonx daaih orqc, caux jienv mbuo buangh doic oc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Yaac laai nqa'haav laai nor yie tov laengz zingh dauh ndo waac heuc Muangx Linh oc. Muangx Linh nor ninh fiev liuz Muangx Linh, ninh fiev Janx-Taiv nzaangc mv baac ninh Muangx Linh Nonx nor. Yie buatc dauh dorc m'bei muoc m'bei, ninh bun hnyouv qaqv daaih camv jiex wuov dauh se laengz zingh meih oc. Meih mv baac meih mborqv nzaangc mv baac buatc meih zatv hnyouv qaqv fungx biangh la'haaix, fungx ndo waac mba'nziu la'haaix daaih bun camv nyei oc. Se laengz zingh. Zanc-zanc buatc meih nyei, meih fungx ga'naaiv faaux naaiv yie buatc, yie mbuo dauh dauh buatc nyei lorqc. Naaiv se laengz zingh meih camv. Hnamv daaih mv hiuv duqv gorngv fiev nzaangc naaiv aqc, dien benx mv buatc meih fiev nzaangc daaih oc. Buatc meih fungx hnyouv qaqv daaih camv nyei se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnangv nor laai, hnangv nor nqa'haav laai mbuo maaih nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh laai oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng yaac ceix fuqv laai caux meih hmuangv doic, meih mbuo caux i dauh dorn caux sieqv heuc hnyouv nor. Gauv Ceng caux Taenc Ceng oc. Gauv Ceng caux Taenc Ceng. Se laengz zingh oc, laengz zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei buonc njormh oc laai. Fin-saeng baengh orn nyei. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei ceix fuqv bun ga'kaeqv oc. Caux jienv auv-dorc Pi Mix. Laengz zingh camv. Zungv baengh orn nyei oc. Zungv baengh orn nyei.